Platinum Jubilee te peipu Christian ümeilan, shaji hipak ngoi yaopu khei, minute nyi lüm-a kaitepu, hüyangpoi tüopa üwangpa ya wanglam ne meng tainang. Sha-a, hatüo me toi linglak shaoshanpalan khongkümpu jime tatepu. Ünyei ne tüo hall eplak Reverend Hunlong, teman phei ta ngohnang, teman jing speaker, Doctor Keho, pei tei ngohnang, tüo jingne she sha-a hall epyange, onglak jingne she taowe hipak pha tamnang. Moilan te ünmei. Teman-e yoppe tanpu, hatüo nyih hipak mei jingne, teman lingpupa, Youngwanpa Kahwang te, üne-o teman hatüo ken nyoi te woi peipu Kahwang te, teman yelakpe sha hatüo sha, hatüo hall ep-e tai eipe, taowe Kahwang ngao ütam ilak, hüyange yoppu hipak ja yahyange, teman-e, hatüo hall ep-e, Kahwang te minyongpu pha, teman-e kih-e ong tailak. Can you please hold this for me? Kahwang ngao me hüke inang. Hüyangpoi, Youngwanpa i yoi üjao khümjing me ngohnang, kahtoknyu me ngohpu moilan-e, i shishao me jinge ngohne tamtüoh. Tao Israel Kahwang, tao Israel kahtalan yo me, nange wipu tüopa khümjing me ngohlak, hüyange taowe aope-o kahtalan yewinlak. Hatüo Kahwang ngao ngohnang. Hatüopa hall, Jubilee Hall, kahta yake lingpu. Hüyange nyih ütan ja jingne she hei lingpu. Hüyangpoi, sha hatüopa minute second me, hatüo hipak me, Kahwang hayimlan, Kahwang te phanne pha, üne-o Kahwang te jao tampha she, teman-e yopwante, hatüo hall-a, ütahpa me, Kahwang müktishiwa tampu nyoi ne menglak. Kahwang üngan wonge, yashan yali she toilingpu nyoi ne menglak. Hüyange ünyei ne, 1949 me, yinyepu pungao ümei, kongan lingpai shajing te, peipu nyih mepu wange, tenyih 28 December 2024 ngoi she, Kahwange lam woiye, pao tike, shom aiye peipu jingne, Kahwang te minyong phapu, Kahwang müktishiwa tampu, nyoi jingne, hatüo nyoi menglak. Hatüo khümjing, mong te ongpalan üsheiye, Kahwang phei, jenge jappu üla ja yahpu nyoi. Kahwang mepu üngan wong üla ja taopu nyoi. Moiman üla ja taopu nyoi ne, teman-e hatüo khümjing, hatüopa hall, teman-e sha hüke-e jao tamlak. Tao yoppu hipak yahkenang. Yashan yalipu wangdang üjaopa üyin Kahwang. Nang chingmei lamling, nang shüpshe üyong jingne she, nang halan-e nang te yelakpe minyongpu phapu ei. Hatüo kongan, lingpai shajing te, 1949 me, Jesu Khrista nang pungao ümei peiyang phei me, Kahwang nange lam woiye, nange moiman-e, nange pao tike peiye, wangpeng tenyit me nga ngoiye, hatüo me Platinum Jubilee yah-e. Üjaopa üyin Kahwang, Ütahpa me nangte müktishiwa tamlak jingne, nangte minyong ngam peilak jingne, hatüo chingshao me ngohpu kahtalan, hüyange üken phi mepu nanghalan toman shepe jeme ngohnangki. Üjaopa Üpa, hatüopa nyoijing, hatüo nok, nangte minyong ngam pei phapu nyoijing ne menglak jingne, nang üngan wong yuwe, nang yaha üjaopa peiye, Kahwang nange jao tampha she, nanghalan-e nangte üngwünpu-e. Üjaopa yin Kahwang, sha me wange, toman hatüo Platinum Jubilee Hall hatüo ep onge, hatüo khümjing mong me, hanghe ngao ngaolak-e, hanghe toi linglak-e, shemen lampi, Kahwang nang müktishiwa jingne, nange tomante shüpshe yayangpu, hatüo saki ponge tamlak jingne, nanghalan toman-e hatüo lingne tampha. O yin Kahwang, linyangpu hipak me toman pupalan phei, nang hangke ome pei, tenyih-o, Kahwang nang toman phei ome ngohnang. Hallelujah, hallelujah, üjaopa Kahwang, nangte nanghalan-e yelakpe minyongpu phapu-e. Sha me wange, hatüo khümjing te toman ongwante, toman juteih mongjang, toman yaha, toman nyoi ngoh wanglam, üshei Kahwang nange jailei tamyange, nangte müktishiwa tampu, nyiye hipak ne, nyoijing ne, nange jao tampha. Üne-o nang phei jinge jappu yahpu nyoijing ne, nange yelakpe jao tampha she, yinyepa Jesu Khrista min me, wangdang üjaopa yin Kahwang yakte phanne pha yoppu-e, hüyangpoi Üpa tüolan üshei nang monge yao. Amen. Tenga me, tenyih me nga shepupa Platinum Jubilee Hall khümjing me, sha me wange, hanghe ngao ngaolak-e, hanghe toishaolan linglak-e, hatüo üsheiye, Jesu Khrista kahtanyuha, pungao tang me Youngwanpa she, ünyei, wange ngoiye saki, ütah te ngai tamlak jingne, tüo Reverend Honlong, Kahwang shaoshanpa kaiye, hatüo nyoijing, Üpa Kahwang, Üha Kahwang, hüyange Yaha Jao Kahwang min me, epa tamnang. Volunteers kong, anane mai si khiar gai kai ha ujing shu bian, sho reserve gai tu bian, sho choir ulak yan gai tu, hayan gai de wai de ba chunan sho gai wai gai, Naga yan, chunan ujing yam nang tahan, ok pa shik phai, anane management gai tu, sho planning member kong ulak yan ang ba, ha planning member yan ulak nyui jong ko anane gai de ba, mai si nam no kai se han ying nyui. Hello. Esteemed Jubilee Planning Committee, Reverend Dr. Bongshing, Honored Jubilee Speakers, Reverend Dr. Aketo Sema, General Secretary of CBCNEI, Dr. Selho Keho, General Secretary of NBCC, Reverend L. Machin, Executive Secretary of KBBB, distinguished representatives of the Konyak Baptist Churches, the Jubilee Choir, and our beloved Kongonians. Good evening to you all. With immense joy and gratitude, I stand before you to celebrate the 75th Kongan Platinum Jubilee. We are honored to have you all here, and your presence makes this occasion truly special. On behalf of the Kongan community, I extend a warm welcome to everyone present, near and far. Today, we celebrate 75 years of God's faithfulness and blessings. It is through His grace and guidance that we have reached the milestone. And we pray that this celebration will be a time of renewal, joy, and spiritual growth for each and every one of us. Now, let us witness to a brief history of Kongan Naga. And the theme of the play is From Darkness to Light. Hipak ja me, pungao me, Kongan kahtalan, chingnyoipu yaphan-a, yaha üne püm moinyi phei taishe ngoh. Kongan kahta-a, phao ne, phao yinmok mayange üne yemeipu yaha ngoh. Nga, shemei yao mapu hüpoi, kahta chingnyoilak jingne shangshih ngoh. Nyupu kahtalan ütinglak-e taipu tüopa, kahtang me chingnyoipu kahta nyuha üyin jin tu te yengoh oklak. Yemeipu yaha ngohpu nyoi, tüokaiye kahtalan shepesapu ye-ok. Ja hei ja te aohüng müktakpu shaha yeje. Hüpoi, shangha shaoshi, taktinpu, jumeng wanteng, hatüo kaiye ching yanpu ngai. Iman-e üpong tüo okpu ja, yemeipu yaha kaiye, imante wanglam lampu yang she shinge yah. Kongan pungao me, meinok chingha, hüyange, khangkai lapal ni üwang ne peiye chingnyoiye wang. Hüyangpoi, ünu yaha hüyange, yetai taopu, yatu shao peipu jingne, yeshaipe chingyan. Ni shepupa me, Yungnyu Sangkang, hüyange Mahang Songhu, ni peiye chingnyoiye wang. Hüyangpoi, iman-o, chintu ngoi yange chingyan. Sha-a, ngohpu Kongan hei Tanyang ni, chingnyoipu-a, lüm shepupa ngohnang. Hatüopa lüm shepupa chingnyoipu-a, chingmei yenangpe, hüyange yatu shao yemeipe pei. Lungmeilan hüyange chingwoipalan, lintepu jin, kih-e, chingyan phama she, ningnei ye ngoh. Hatüo hipak me, Christian wanglam ümei pei. Tenyih, hatüo Kongan hei Tanyang nyoipu wangpeng tenyih me nga Platinum Jubilee ngoinang. Taowe numan tangte monghüm hei kenpu teman Yinyepa Jesu Khrista mepu ngaolan ümei yah-e peinang. Ite ütinglakpalan tangte chingmei meitampu hüyange yinyepu yah-e peinang. Kahwang üha-e lipu üne-o ünu mepu yinne tamnang. Ünu ümeng mepu yinyange jintepu üyin phalak ngohnang. Numan-e ihümpu Yinyepa Jesu-a aohi she, hatüo pungao üla te teman hangke ütinglaklak? Jesu Khrista-a üyin Kahwang üha, teman tangte chingmei ümeng wünlak hüyange jintepu üyin taolak ne shon tampu ngohnang. I teman phei ngoh-e kenpu haowe tangpem me teman ünu jingne, ünu jingne li. Hüyange lipu hei ünu tangme okpu ngiye i mangjong mepu yange ye, wangnyak mepu teman yane tam hüyange üyin üla pha. Ülao Kahwang, ülam üla. Taowe ipu Kahwang-a nyamlakpa Kahwang yeje, hüpoi kenphakpa, i lamnyulan-a ümengwün tampu yahyeng hüyange wangngai ngohnang. Shimpalan, teman-e hatüo kahta te leiye pei, hüyange iye nyüopu jaiyangki. Iye topu phalak yeyam, hünghao yakjai yeje. Hüpoi teman-e teman mongjang hei eplak yang. Mongjang me üjingha popo shepu peinangki. I ngaowa yoiyoi yang, hüyange iye nyüopu lamnyu-a i shailak yeshe kema hoklakpa lam yeje. Hüpoi yahyeng hei shüpshe, üne chingmei peitamlakpa lamyang. Teman-a wehokpu te engyange ngohpulan, hüpoi hatüowa ütahpa lamnyu yang. Ütingme hatüo Jesu-a temante chingmei pha tamlakpa yeje-a, ünu ümeng pange ngaipu lamnyu shing oklakpa ne yeje-a. Aope numan ite monghümpu phei üting laklak kei, iye oklak üja. Numan-e shingkelak, hanghipa ünu ümeng-e-o, iye kenpu mepu yanne yetam oklak üja. Iye phapu chingmei-a, hanghi yaha-e-o, yan tampu ye-oklak. Numan woipalan-a toman-e hatüo ülapa lamnyu, chingmei lamnyu, üyin ülam hatüolan yahlak ne mongteki. Tüokhei, ülangpa wanglam lili taine tamha, hüyange kenpu Kahwang yaha. Tenyih teman-e 75th Platinum Jubilee yahpu-a Khrista phei ni she teman ütinglakpu yaphan ngohnang. October 1949 me wange Khrista wanglam yah-e, ülang wanglam üshei winyange wangnyak yaphan mepu wangngai yah-e tenyih üyin hei wanglam Khrista me üla tao. Hatüo Platinum Jubilee kaiye üyin üla yaphan ükhong wangpu teman Kongan kahtalan jingne üyin üla hüyange mongte küme jaja te ümeng jewünpe toilangpu yaphan me hipak laolinge peiyangki. Hüpoi, tenyih teman püm ja yaha jane menge Khrista wangngai lamnyu me kemha. Hatüo Jubilee-a linge yepu üyin üla, hangke Khrista li, hüyange yange yepu kih. Hatüo hipak ümei-a, teman ünu mepu Khrista-e sake shin. Hüyange, iye teman ünu mepu, yinne Khrista me teman jane linge tam. Tenyih, teman hatüo Platinum Jubilee yahpu-a, teman yoiyoi taiye leiha. Üting me, teman mongjang ja me ngohya. Jai ja te, ümeng wintampu ngohya. Yeshekema, jai ja te iye shepu, wangshim phapu yenangpe ngohnang ke-a. Tüokhei, hatüo Jubilee kaiye tenyih teman jaiye ja te üyin jutai mongjang jane shüpshe Khrista kenpu kih-e teman jane ngoh ha. Tenyih 1949 me janyangpu kih Kongan Christian lan ütinglakpalan tenyihpu 75th Platinum Jubilee yahpu-a yoiyoi noksa hei üyin üla hüyange Kahwang ngao üjaopa moilan üyin hei noksa phongjong me shepe shapu linge yepu üjaopa üpa üha yaha üjao phang me jinjinte ngoh ha. Amen. Jubilee tai ep shawang taitam me part pe ketampu, Jubilee Hall ep jao ep tampu, Reverend T Honlong Yalem, Pastor, Mission Center Baptist Church. Hüyange Kongan Theological Fellowship, pa Jainao B Nyiwok Laktuhu, MTh. Numan ükong te mongmei yahnang, hüyange jempu Jubilee-e mongmeipu ngao hatüo jaine tamnang. Sha-a, teman phe taitam wange tailak, program taowe hüke e haonang, üwangne shotjing woipa tao, Paje C Taom Laktuhu, teachers, toiwange loklak hymn number 8, hatüo teman Jubilee hymn book me ngohlak, moilan hatüo epe tankei, toikhongwange Kahwang te wongyoi yoplak, Paje Pinngam Konyak, Pastor, Laba Baptist Bumeinok. Jubilee anpun ngao hei Jubilee laitep eplak, Reverend D Teflo Yamyap Konyak, State Chaplain. Lipulan yaha teitüopu hipak, Paje Pinka Konyak, Pastor, KBBB. Anpun hymn, Jubilee Choir. Mongmei ngao, bracket A me, Reverend Y Chingang Konyak, bracket B me, Paje Chingling Deacon. Hengpu ngao, Nyuma Reverend Trangmo Konyak, Evangelist, KBBB. Hemloklak, Wakching Baptist Bumeinok Choir. Kongan chingshao te Khrista wangngai ya-e peipu lan min me ngaolak, Reverend S Yoko, Pastor, Konyak Bumeinok, Chümoukedima. Üjao lai ilak, Nyanao L Lakpan, Yangchanghu, Sheko Woinyu, Laba Baptist Bumeinok. Konyaolak hipak, sermon, konyaopa. Toi showe loklak hymn, number hymn book mepu number 10 loklak. Toi showe yoplak Paje Jemang Konyak, Pastor, Lower Tiru Baptist Bumeinok. Teman-e tia jun tailak taitam hüke ngohnang. Moilan te anmei. Moilan te anmei. Hipak lao linge teman-e yoppe tanpu, Jubilee tia teman phei pei ngohnang, moilan-e pone mongmei yaha. First of all, I, on behalf of Kongan Baptist Church Platinum Jubilee, warmly welcome our speaker, Sir Reverend Dr. Zelo Keo, General Secretary, NBCC, to be the part of these celebrations. And also I warmly welcome all the congregations who have gathered here this evening. It is a great pleasure to have you all here in this program. Hüyange tia hatüo khümjing me aoyin aoshin pei okteke moilan te mongmei yahpu hatüo jaine tamnang. Üne Bumeinok lili mepu delegates hei invitees, üne choir lan hangshin pei ngohnang, moilan te mongmei yahpu hatüo jaine tamnang. Sha, teman-e toiwange hymn number 8, hatüowa Jubilee hymn book me ngohlak, moilan-e hatüo hymn epkei, sheyange choir leaders. Moilan yongha. Sha taitam number 2, Kahwang te wongyu yoplak, Pajai Pengam Konyak, Pastor, Laba Baptist Bumeinok, sha i om ngohma ite hipak epe tamnang. Wangshim phapu teman phei Jubilee taitam woipa hüyange hatüo Jubilee mo üyong te shepu jempu Christian hüyange Kahwang kahtalan hipak ümei jin minyong phanang. Hatüo taitam üyong me, taitaowe üno Bumeinok taitaowe yoplak jingne she hipak ümei pha tampu jingne, tia hatüo nyoijing me yoppe khümpu hipak yahlak jingne she pei ngohnang. Tüokhei teman jinyipa Kahwang te hatüo taitam jingne tao yoppu hipak yahnang. Üyin hüyange üjao Kahwang, hangko kahtanyuha, hüyange kahtok hüyange wangdang nyipa me, chingnyu yange üpong yetaope wangnyak yatu shao me, jeihenao phei, chingshim yupi phei, chingmei ngaoting me ngohlak yeshingpu ngohwante, Kahwang kahtalan peipu-e hanghipa pungao ümei nyüowe tamyapei hüyange tüome üpong taowe üpu yimlan-e yahpeipu tüopa Jesu Khrista Bumeinok ja üjongpu tüopa wangngai peiye, sha hatüo Platinum Jubilee te peiye, nang hatüo Kongan chingnyu chingyang chingshao kahtok kahtalan phei nang wangngai yepe tampu hatüo taitam üyong ja tia me ükongwange jonnang. Tüokhei Kahwang tia hatüo tia me wange jonpu tüopa taitam üshao ngoiye man okpu mongte, hatüo chingnyu chingyang me pong ükhongpu nyeke yampu lima mangpongpu ngaine tatam, hüyange jumeng wanteng wahe wang ümeng peine tatam, hokko wipu shangshih toitai ngaine tatam, tia me ükongwange linge taipu toihe ngao me lokalei wante, yoppe khüm wante, yejekma nang Kahwang kahtalan-e nang ngao iwante, kahtanyuhalan hatüo üpong taowe üno jinnang jengpu me toman chingnyoilak jingne she, nang üjao yaha üngan-e henge tampu üyong yahpha. Hüyange toman te lam woipu ngoh phao she, hatüo taitamlan jingne she, hüyange hipak ümei pha tampa Kahwang nang te minyong pha Jesu Khrista min me yoppei, Opa nang mong iyo. Amen. Kahwang mei man. Pajai Pengam Konyak, Pastor, Laba Baptist Church, yelakpa nang te minyong phanang, jempu Jubilee-e mongmei yahnang. Yelakpa taitam te yeha, Jubilee anpun ngao hei Jubilee laitep eplak, Reverend T. Teplo Yamyap Konyak, State Chaplain. Sha ite hipak epe tamnang. Wangshim phapu, teman phei tiapu shooting woipa, Pajai Taom, hüyange jempu khong, hatüo Jubilee me anpun ngao ilak jingne she, üte phapu jingne yong mongmeiye tao yongnang. Hatüo Jubilee anpun ngao me hatüo hangne ipei shi she, ütam me tainok hüyangpoi hatüowa meinangki she ütam me tainok. Tüokhei, taowe anpun ngao ishong me, teman history me, üjing article ja ngohnang, hatüowa tia tao ipu ngao, anpun ngao. Hatüowa teman pungao laitep me nyanne angnang, hüyange hüke ipu melak hüya taipu jingne taowe hatüo nyanne tampu tai jaine tamnang. Taowe tüome nyanpu hei i hao kenang. Kongan Baptist Bumeinok Platinum Jubilee, 19 to 22nd December 2024. Anpun ngao, Reverend T. W. Yamyap, State Chaplain, Kohima. Üwangne tao, tinok nyuyong, hüyange tinok hayimlan mepu Jesu Khrista yahyang salam, hatüo Platinum Jubilee te jaine tamnang. Kongan chingshao te Christian wanglam peiyang phei me, wangpeng 75, 75 years ngoipu me, lüm shepupa Jubilee, Platinum Jubilee, tenyih yahnang. Wangpeng 75, 75 years mong me, mapu jaileiye peipu ngohnang. Hüwante, Kongan pumeinok hei Kongan chingshao kahtalan-e haowe peipu me, mongmeipu hipak, okkeshangpu hipak, minyong ngampaipu hipak, jatheili woipu hipak, shangapongpu hipak, waotao shehaipu hipak, hüke hipu hipak, toinanpu hipak, ünyu hükepu ye-i kümpu hao peipu ngohnang. Wangpeng 75, 75 mong me, Jubilee lüm shepupa Platinum Jubilee yahlak peipu jingne, chingshao kahtalan toi ngange lingpu ngeyange, mongyonge tamlak jingne, shokono-e Jubilee lüm jeng, Silver Jubilee, Golden Jubilee, Platinum Jubilee. Hüke-e nyan Silver Jubilee. Reverend Mister A Pangyan, bracket me Reverend Pangyan, Pastor hipak me, Jubilee Director ne, Reverend Chingang, sa Reverend Y Chingang, sa Reverend Chingang, Jubilee President ne, Pajai H Inyei, lan-e, woiye Silver Jubilee, 25 to 27 October 1974 me ngohyangki. Hüwante Jubilee she ipu manshing, manjai, okpu hipak ja ne ngohyangki. Kongan, chingshao kahtalan, hongli mong ongpu üyong phei, Jubilee ükengnyu, yinyepu üyong, theme, Sacred Salvation, Hebrew 2:3, chapter 2 verse 3 me yaphanyange Jubilee yahyangki. Hüwante, speaker ne, Reverend Doctor J S Thumra, Principal, Eastern Theological College, Jorhat phei, Konyak Pangjim stafflan ngohyangki. Hüpoi, yatu shao yemeipe, Naga political situation menge ngaiye, Kongan Jubilee te omne tapu Konyak pumeinoklan, Wakching me Indian Army lan-e tane yetampu jingne, Jubilee yemeipe yahyangki, hatüo Silver Jubilee yahpu jeng inang. Personal nyang jeng inang, tüome, Jubilee hipak me, hüwante tao Wakching Government High School me ngohpu takpu jingne, tao takpu jingne, Kongan shimpalan, mino ihunangki hüyangpoi, numan-e shingnang, Wakching mepu Kongan te, taowa paiye yeyangki. Aope-o hatüo taowa yepe. Hatüowa Silver Jubilee ngohnang. Ilak ma ngohnang hüpoi, taowa ange tüonang. Golden Jubilee. Reverend Pangyan, Pastor ne, Nyakpa Jubilee Director ne, hüyange tao Reverend T W Yamyap, President ne, 16 to 19 December 1999 me, ükengnyu wangdang puhu, theme, Citizen of Heaven, Ephesia üpong 2 üleng 9, chapter 2 verse 19 me yaphanyange yahyangki. Hüwante, speaker ne, Reverend Doctor Wati Longchar, Professor, Eastern Theological College mepu iphei, Konyak Pangjim stafflan ngohyangki. Hüwante, juheiwan chingmei me ngohpu jingne, Jubilee yo ongmeiye yahyangki. Ching kahtalan, wangdang puhu she yahpu me, yahpu te mongmeipu-e, phei mo ja ja te wangdang puhu she ipu, ngaopu ngoh-e jaiyangki. Lümshupa Jubilee, third Jubilee, Platinum Jubilee, hatüowa tenyih Pastor Pinka, Mister Pinka Pastor ne ngohpu hipak me Platinum Jubilee yahnang. Reverend Doctor Pongshing, Platinum Jubilee Planning Chairman hüyange Jubilee Director ne mengyange, ükengnyu, Jesus, Jesu Khrista pungao tang me Youngwan, theme, Jesus Christ, the Lord of Story, Colossians 1:16 to 17. She, tenyih 19 to 22 December 2024 me yahnang. Speaker ne Reverend Doctor Akheto Sema, General Secretary, Council of Baptist Churches in Northeast India, Reverend Doctor Zalho Keho, General Secretary, Nagaland Baptist Church Council, hei Reverend Machin, Executive Secretary, Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm, ngohnang. Platinum Jubilee jingne tim tapu. Jonghei lam yemeipu jingne, chingshao kahtalan yonge shange, toilinge peinang, jonghei lam jeng üchingha-e nyannang. Pungao te leiwante, Wakching to Mon lam ngaishao me, Wakching to Naginimora motorable road ngohyangki. Wakching te ngoiye lekan me ongpu gari lam ngohyangki short me. Wakching me Konyak Mission Centre te ongpu American missionary lan, Doctor Duffy, Doctor Cook, iman ongpu Naginimora me, train me ongpu. Wakching te ongpu kongan me pümyange, iman jeep gari me ongpu ngohyangki, tao jonglam jeng inang. British government hipak me mu keme ngohpu lam, Wakching to Naginimora kongan kaiye kempu lam phei me 100 RCC Road Construction Company ye Tuensang to Bihpur Assam, via Aboi, via Tobu, Aboi, Mon, Wakching, Naginimora. Hüke yahyange, NST, Nagaland State Transport, Mon to Naginimora, Mon to Dimapur, Senhoi keme ngohyangki. Hüke ngohpu lam, hüpoi coal mining peiye, kongan kah, phao, lam, yengnyu, yengyin, yengnyu, hei kahtoklan shepu menge, kongan kahtok me ngohpu lam menge winpu jingne, Konyak kahta üshei ünyei ne Wakching area tüopa lam me, tüopa lam shemeng she shang me, hüke shangpu ngohyangki. Jonge lam yenangpu jingne, chingte gari peiwante, chingte gari peiwante, chingte gari yepeiwante, sorry, chingte gari yepeiwante, lipu mang, kongan mang, paiye chingte peipu yaphan ja kongan te peiyangki. Takpu, takpa pu-e lekan te tapu, kongan te treatment jingne tapu ngohyangki. Lanshe, hatüo me lam yenangpe, 14 to 15 years. Wangpeng 14, wangpeng 15 mong me, kongan me lam yenang. Pe, konganlan shangyangki. Konyak te hatüo jaine tamnang, Kahwang te hatüo inang. Hüke shange peipu jingne, Jubilee Planning Committee meeting kongan jing me, kongan yopnok me yejim ok. Lekan me jimpu. Sob community ütam ütam-a Dimapur me jempu. Jubilee yahlak yang sheyange Kongan te üyi okpe. Hüke ngohyangki. Hüke ngohpu hipak ja me. Yatu shao yemeipu-a hatüo yaphan me ngohpei wante. Hatüo wan jinna, hatüo jinna 21st century. Jin taphei me ja shu me. Hükepu yaphan ümeng. Kongan shangpu hipak hüke ngohpeiyangki. Naginimora to Kongan Contractor Union, hei Village Council, teishen pongyange, hatüo 0.2 Kongan, hatüo lam lingyangki. Oh, sorry. Naginimora to Kongan lingyangki. Ünyo, 0.2 Kongan, Pajai late Yolo, former minister, Pajai Chingang, advisor, sabu, honorable advisor, Pajai G. Kaido, honorable minister, Road and Bridge, iman kaiye lingpu lam me tenyih Jubilee jimnang, Contractor Union lekan yekho, sha tao iwulan 0.10. Tenyih Jubilee yahnang, iman üshei te Kahwange moiman shi minyongpu phanang. Ite Kahwang te minyonge, ite yopyange, shangyahpoi yeshangpu kih-e, pongyahpoi yepongpu kih-e, toi yelingpe, toi linge peiyangpu, nyanne i kema, yonge ngohnang hüpoi, taowe shokono-e, hüke-e, lak-e tamnang. Shange pongpu, toi lingpu, peipu, tenyihpa, tiyapa, hatüo Jubilee Hall epe, hatüo taitam ükong wangnang. Wangshim phapu, Jubilee Speaker, Reverend Doctor Akheto Sema, General Secretary CBCNEI, Reverend Doctor Zalho Keho, General Secretary NBCC, lady wife, I mentioned, sir, your wife name. I thought that she will come, but unfortunately, she could not be able to be with us. Madam Santi, Executive Secretary Reverend Machin, Tiapu Chungpa, Reverend or Mister Taom, Recording Secretary Miss Nyamok, EAC Naginimora, Pastor Pinka, Jubilee Director Doctor Pongsing, Holep Tamba, Reverend D. Honlong, Pastor Mission Center Baptist Church, Namsang, Naginimora, Wakching, Tangnyu, Khoyalan, Mongmei Ngao ipalan, Reverend Chingang, Pajai Chingling, Deacon, Reverend Thangmo, hei Reverend Yoko, Bumeinok Pastorlan, Kongan Bumeinok shaoshanyu, shaoshanpalan, Kongan Village Council Chairman, Village Council Members lan, Ahngpa-ni, Gaonbura, Jubilee toilinge peipu Kongan kahtalan, ünyei ne, chingshao te, chingshao phei, yane taiye, mih hengching me, chingnyoi-e taipu yekhalan, menya numan phei taitam yahyangki. Hüke-e, shangpu toishao, chingshao ja me, Bumeinok Jubilee te peipalan, Konyak shimnyu shimpalan, Konyak shimnyu shimpalan, Jubilee te peipu Konyak kahtalan numante yinpa she taowe min i. Yinpa she ipu-a yonge winpu kih-e ngenang. Tüokhei numante mongmei yahpu Jubilee te Kahwang mongmei tamlak jingne, ünyo, numan moilan mongmeiye peipu mongmeiye Kongan-e yahpu-e. Kongan shange peipu Jubilee. Lam yenangpu jingne, hangke iha shi yengohpu te Jubilee thot ngoipu jingne, ching kahtalan yo onge shangtepu, numan-e lam wongpong jeng ünyei ne shingnang. Hüke ngohpu chingshao te peipu, ütinglakpalan, shimnyu shimpalan, numan moilan mongmei sheye ompu te mongmei yahpu-e. Nanne shotkei, mongmei sheye hatüo chingshao Jubilee me omkei. Hatüowa pumeinok pungao ne menglak. Numante hatüo jeng inang. Hatüowa pumeinok pungao ne menglak. Jesu Khrista pungao tangme yongwan. This will become the story of the church. Jesus Christ, the Lord of story. Hatüowa taowe ükhong te anpun ngao ipu ngohnang, moilan mongmei yahnang. Thank you. Jubilee anpun ngao hei Jubilee laitep ep tampu Reverend T. W. Yamyap Konyak, State Chaplain. Nang leilakpe minyong phanang, jimpu Jubilee-e mongmei yahnang. Sa teman taitam te yeshao me, wongpong ngao ütam ilak jingne teman pheipu Planning Chairman, Reverend Dr. Pongshing, sa ite hipak ep tamnang. Moilante anmei. About 40 years ago, when I went to South Korea to do my studies, I discovered a very, very wonderful friend. After some times, he happened to be my colleagues in the institution, the college, and also in the organization that I serve. He is none other than Dr. Keho, who is here tonight with us as our speaker. He will be speaking tonight, and he will also be speaking tomorrow. It is my pleasure to introduce you, Dr. Keho. Can you please rise up and come over here so that I can introduce you properly to our people? Maybe you can come on my left. I'm facing a very strange situation. If I speak in English, you will definitely understand. But most of my people won't understand what I'm speaking about. And if I speak in Konyak, our people will understand, but you will not understand anything about what I'm speaking. And therefore, perhaps here and there, I will speak in Nagamese rather than Konyak. I will speak in Nagamese rather than English also. Hatüo me, teman phei Dr. Keho, taowa 1984 wangpeng me South Korea me haoyangki. Tao South Korea te tayange, linpu mepu airport te yuyange, aope out te ngaiya pei, i nokshao üte salam ya, yange iye yongmei welcome ne meng. I ngepu te loi she mongmei. First time mi foreign kahtok te tapu te, teman Naga naoshe ümei ja haopu jingne yong mongmei. Yang tao nyih me mu, tao minute khonta me mu, shimpa ümei ne mengpu, tao ite loi she monghümpu. Shemin lamphi me i üte guide ne mengyange, start ne mengyangki. Dr. Keho, iya Chakhesang kahta, Sajuba village, Sajuba ching mepu ngohnang. By the way, Dr. Keho, I passed through your village maybe over 100 times. But unfortunately, I somehow did not get opportunity to get into your village and stay maybe overnight also like that. Anyway, you are very lucky. You have come through this way only this time, and you happen to stay with us. You happen to be our speaker in this Platinum Jubilee. We are deeply grateful to you, and I'm glad that you have come to my village. Naga kahtalan yo me, üshimpa Dr. Keho, highly qualified kahta ja ngohnang. Tumi jamjam she Master of Theology, South Korea me study mengwante, iya tüo institution, Asian Center for Theological Studies and Mission, tüo me M.Div, iya ngohpu kahta, hüyangpoi THM she inang, Master of Theology, iyo, tüo iya tüo me i shoyange teman Naga kahtok te lai yepu. Hüyangpoi i üno jam PhD degree yahlak jingne she America te tapu. Hüyange America me PhD, Doctor of Philosophy, focusing on Old Testament. Tüokhei Dr. Keho-a Old Testament scholar ngohnang. Hebrew study mengpu kahta. Hebrew sha yeje Greek-o study mengpu kahta. Bible jeng-a yong mei mongte jakhu shingpu kahta ja ngohnang. Tüophei me, i yeyange Clark Theological College me, kanja wangpeng ja tha nanjing professor ne ngoh peiyangki. Tüo mepu-a, tüowa plan ne mengyange eppu Theological College üyong ja ngohnang, OTS, Oriental Theological Seminary. Tüome professor ne menglak jingne she yah peiyangki. Hüyange OTS me student ne ngoh peiyange, üno sha professor ne ngohpu, hatüo me Dr. Ellen, üno Dr. Sasi, tüolan-e ngohnang phei me ngekelak. Hükihpu institution ümei me professor ne wangpeng 18 nanjing, about 18 years, I believe in. Yes. Hüke ngohyange, aope NBCC General Secretary jeililak hipak ngoiya pei, tokphei me Reverend Sapu ngohyangki. Tüophei me kahtala yamlak she iwante, tüo search committee me ngoh shupu jingne, tüowa Dr. Keho te hatüo nyoi te onglak jingne she tongyangki. Hüyange Dr. Keho-a NBCC General Secretary ne ngohyange, tening wangpeng 10 shepupa kümme peinang. Hüke peiwante, Dr. Keho tumi shemin lam phei me, juteih mongjang ja ne mengyange, Kahwang shaoshanpu kahshao me kem peipu jingne, tenyihpu tüopa Platinum Jubilee me planning board committee-e ite nyekha she ipu jingne taowe ite request mengpu, Dr. Keho, we are going to have Platinum Jubilee, and so I requested you on behalf of the planning committee and on behalf of our church. And although you are a very, very, very hectically engaged, busy person, you have agreed to be with us. I know you have so many other invitations, but you avoided this and you have spared your time to be with us. We are deeply grateful to you, Dr. Keho. Amar bosti to hoile, compared to Sajoba village, Sajoba to Assam pra bishi dur te ase. Chakhesang district te. Amar bosti tu Assam usor te ase. Aro British time pra hi, Ahom time pra hi, Assam manu khan ke dikhi kena modern education, business, development, itu bi dikhi kena thaka manu khan. Hoile bi apuni khan bosti logote compare kurile, ami khan tu, we are far behind, very, very behind your status. Hoile bi itu bosti te apuni ahibole para, itu bosti te ahibo karne bhabna, itu tu Isor laga program ekta ase, eneka moi bhabna ase. Apuni sabole eku bi nathaka nisina itu bosti te. Hoi, jungle tu bishi ase. Aro mati bi bhal ase. Nodi bi dangor dangor nodi ase. Mas bi dangor dangor mas dhore yate tu. Huru huru mas nohoi. Climate bi bishi bhal ase. Kheti kurise koile itu kuti bi bishi pai itu bosti te. Aro itu mati, ami khan laga Kongan mati khuli kena saise koile, tate coal, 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 koila, borta ase. 100 years loile bi khotom nohobo. Aro itu usor usor te aro khuli saise koile tu bishi ase. 100 years loile bi itu khotom nohobo. Aro itu usor usor te dusra minerals deposit bishi ase. Bar bar study kurise koile, amar Kongan laga mati, itu tu Isor pra bishi blessing dia jaga ase. Ami khan hi manu hobole para nai, na? And we lack leadership very much. Otherwise, the village, the land is heavily loaded with God's blessings, mineral deposits. Amar bosti te ula itu mineral deposit thik loise koile, only my village alone can feed the entire Nagaland, the entire Northeast India, and India also, because it is loaded with so much of resources. Indeed, and in fact, our common room, our bedrooms are built on the oil, and our kitchen are built on the coal. Wow, where you will find like this in the world? Üting me, hatüo chingshao, jaoka, kanyak tang me lingpu yang, shinleng-a, minnga tang me lingpu yang. Meaning, teman kahtok me, Kahwang moimanpu, jamloi sheng ngohnang, hone kham ngohnang. Jamloi Kahwang moimanpu kahtok, occupy ne mengpu, Kongan kahtalan. Kongan jinalan jingne, future yonge ngohnang. Hatüo, man she ite, haowe tamlak jingne she, tao inang. Today, you have come to our village. I believe you will leave a big footprint. Your messages, you will speak tonight, and tomorrow you will speak. And these two messages, if our people can properly, honestly comprehend and take care of these messages and bring it to our hearts, definitely this will impact our young people, and not only Kongan young people, but the entire Konyak friends who are here with us tonight. We look forward to listening to your messages. Since we studied together, we worked together, I've been listening to your messages many, many a times, and I'm blessed so much. And I'm definitely looking forward to listening to your message. Doctor Keho, bosti te ahi kena bishi khushi paise, eneka mukh pra bhal bhal kotha koi kena, eku bi nadi kena bohi jaise koile, moi laga responsibility te aro amar bosti manu khan laga responsibility fail hua nishina thake. Full khushi nopoa ekta thake. Etu karne ami apuni ke amar church para Platinum Jubilee aru bosti manu khan para gift kisuman prepare kuri kena ase. Etu robo karne olop aru bi rukhi thakibi. Saja dia nishina ase, hoile bi, please bear with us. I invite our team members to come. Doctor Keho, etu tu hoile, etu ke maribole kiba ekta ase. Etu eneka, etu awaz bishi bhal ase. Aro dual function. Ami khan time te etu hi ahi kena eneka mari mari kena festival loi. Aro manu khan muri kena suku pani giri kena thaka time te aro etu ki ketia maribo, etu ghor te manu muri ase, eneka buji pai na. Duita dual responsibility ase, function ase. Amar Jubilee napahoribo karne choto bostu hoile bi aro logo bi likhi kena apuni ke etu presentation di ase de. God bless you. This is too much. Also here, the monolith that you have seen this evening. Now it looks much more beautiful. Yeah, it's wonderful. I think you can give it in your common room, no? Yes. Yes, you will always remember us after seeing this, no? When you look at it. Thank you, thank you. God bless you. Thank you, once again. Thank you, thank you. Yeah. I mean, We have here our souvenir and our logo also. Okay? Our souvenir and church history. Yeah. God bless you. Thank you, thank you. Sorry. This is our village shawl. It's not for women. It's only for men. You don't have to give to your wife. Okay? Yeah, thank you, thank you, thank you. Yeah, thank you so much. God bless you. Thank you, thank you. Bless, yeah. Wow, non-stop gift. Yeah. Thank you, thank you. Yeah, I'm overwhelmed. Okay, okay. I'll remove it. Yeah, okay, thank you. Just 1 minute, 1 minute. Doctor Keho, sheko yayang phei, payong jang wanang, i sheko te Santi sheminpu, yange Indonesia mepu sheko ngohnang, loi she naoya mei ngohnangpu. Iyo onghu te shiu te, inaolan, noksa kahtalan, imante visit menglak jingne she, Kohima te onge inok ngohnang, sha wan. Tüo jingne, hatüo ki peipulan, ang tüo yange, üno teman tangte win hu yahpoi jam winlak, yemeipu ju ngaipu jingne, üno iman-a mamam shi tailak ne ngai she Indonesia te, tüo jingne she, iman win yokpu. Üno Doctor Keho is blessed with one beautiful daughter. She did her education in United States. Hüyange tüome medical healthcare department me toiling ngohnang. Loi she naoya meipu, naoya ja ngohnang ke jao, she ükhong te jai tamnang. Thank you very much. Thank you, thank you. Jubilee Planning Chairman, yelakpe nangte minyong phanang. Sa teman taitam te yeha, lipulan yaha, taitüopu hipak, woilakpa jepinka, Konyak Pastor, KBB. Sa ite hipak ep tamnang. Tüo wangshim phapu teman phei tiapu jongpa, teman phei Jubilee Director, speakers, Reverend lan, nyompalan, yoiyoi chingshaopu Jubilee te omlak jingne peipu delegate, khuiyalan, hüyange tomching konganyan kahtalan. Teya hatüo kihpu hipak ümei iyin ümei taopu te Kahwang te minyong phaha. Lipulan hatüo teitüopu hipak ja me, October 25th, 1949 to 2024 mong me, mapu kahtalan menyih-e küm ok. Hüyangpoi tüome, Paje Yangsu, Paje Chingak, Paje Longkhum, Paje Nyeyang, Paje Wanpang, iman long me nyanyange ngohpulan-e woipu, üno iman phei jamme tüonyih Baptist pulan me wangpu, tenyih 2024 mong te, haja mapu iman-e Kahwang shaoshan hu-e taipalan, iman taijingken ngoi küm taiye, tenyih yo-ompulan teman-e taitüolak ngohnang. Ünyo tüo hipak me nyompalan-e hatüo chingshao me, Paje Paongam me woiyange, Paje Thaosei te ngoipu mong me, nyompalan iman nyit ngoiyangki, tüome pulan-o sheyongpu jing, hatüo kahtoknyu tüoyange, taijingken te iman taiküm taipulan-o teman taitüoh ha. Tüokhei teya, hatüo lipulan menyih te ngoi she, menyihpu November 8 te ngoi she, Lekhan town me, teman moilan-e iman jingne, yaha jingne, yoppu me jamlak. Iman-e tenyih teman jimpu, iman yaha-e ngenang, hüyangpoi teman-e iman yenge ok. Tüokhei iman jingne teman moilan-e yoppu me jamlak. Jesu Khrista nyih, i phei haopu nyih man ngoi man ngoi, iman yaha pao shi üne-o, teman-o iman phei Khrista shishao me yelipu kih-e, Jesu shijei leiwante Moses hei Elijah nyih haopu kih-e, teman phei teman payamlan, teman puyamlan, teman nyupalan, üpi üpulan, teman jehenaolan, nyainaolan, haolak jingne, iman teitüoh teman yoplak. Teman-e yop shao me taowe Kahwang ngao inang. Üwangpa Tisa üpong 4 üleng 16 me, hüke nyanyang ngohnang. Hangjingne, langphengpu phei ütahpa wangdang shongmokpalan ngao wing phei, hüyange Kahwang nyawong wing phei, Youngwanpa yoi nyingnyingke wangdang mepu yulak. Hüyange Khrista me lipalan üwangne yange yilak. Iman ükongwangpulan mepu menyih te ngoi she, Khrista me shi ngoh, iman üwangne haolak. Tüokhei teman-e iman yaha jingne, üne-o iman-e tüopu family lan jingne, iman-e lingpu toimei, hatüowa wangdang mepu motlei tüolak jingne, teman moilan ükhonge she yoppu hipak yaha jamshe yop ha. O yasa nyali jao yin wangdang Kahwang, toman-e nangte yopnang. Hatüo chingmao me October 25, 1949 nyih, Khrista jeang ngao iye, baptize lak jeang iwante, yongpupa jeilan-e woipu iman noksa phongjong. Hüyange tüolan phei jam me woiye chingshaolan shepu Baptist pu. Tüowante shaoshanpalan, nyiyompalan, menyih te ngoi she, hatüo Jubilee me omhu-e taipalan, shaoshannyulan, shaoshanpalan, meangpu Christianlan, mapu lene taiyangki. Takhei tinne, maya shaoshipu-e, oi, yatu shao haopu phei, iman len kim tainang. Hüyangpoi inglak ke tainang. Tenyih toman hatüo Jubilee me iman tai taowe nang üjapa Kahwang te yoppu-e. Üyin Kahwang, nange yelak üwangne yange yipulan khong me, moilan haokelak she toman-e monghümnang. Jesu Khrista shije leipu kahtang me ongwante, Mosa hei Elijah nyi liyangpu yaha haoyange, iman ngepu Peter hüyange John James lan-e ngeye, hangshin shimei yao ma monghüm me tai hüke, toman phei haolak nyih man ngoi man ngoi. Nange iman üyin yahao pao shi-o she, wangdang Kahwang te, Jesu Khrista min me yoppu-e, taowa she opa, nang mongmei-o. Amen. Üno tüophei jam-e, tia, hatüo Jubilee hipak me tai tüolak jingne, yoi nyingnying te, aohe-o, shone ye-ok yahpoi, hüyangpoi yoi ütinglakpu phei, missionary toilinge taipu pa jei nyi or jeinao nyi, imi jingne she yoppu hipak yahlak jingne she hüke hipak yahnang, Jubilee min me. Pa jei panao, Assam me, üne-o Arunachal me, church planting, hatüo missionary toilinge i nyingnying te ke me ngohpu, kongan kahta, tüokhei i tei tüonang, ya, nang jingne she yoplak jingne tüokhente, ja me peilak jingne she yoppe to tongnangki. Panao. Paya. Ja me tüokhente. Üne-o, jeinao sapan, Himachal Pradesh me, church planting missionary ne mo ngohnang, i-o jam peilak jingne yoppe tongnang. Iman jingne ükhonge yeje, pe, teman phei Jubilee Director hei speaker nyi woiyange, Reverend Hangsen ngoiya pei, numan kaiye, Jubilee min me imi jingne she yop me jampha, hüyange, kongan kahtalan mapu imi phei te woiye, üne-o imi phei jamme missionary toilinglak ngailak ne, sha-a ngaiyange ngohpu imi te moiman yu-e, sha-a te ngoi üyin meiye ngohpu te yoppu me jampha she, numan te yoppe to tongnangki, Reverend lan te. Tüo me ong. Amen. Yelakpa taitam te yeha. Taitam number 5, Anpun Hem Jubilee Choir. Sha imante Anpun Hem loklak jingne hipak epu tamnang. Jubilee Choir te minyong phanang, ünyo jimpu Jubilee-e yelakpe mongmei yahpu hatüo jaine tamnang. Sha taitam te yeha, mongmei ngao, bracket A me Reverend Y Chingang Konyak, ünyo bracket B me Pajai Chingling Deacon. Sha üwangne Reverend Y Chingang Konyak ite hipak ep tamnang. Kahwang te minyong phapu ngao moilan ju me ngailak jingne, Amen ji pha yo. Hallelujah. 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 Thank you. Kongan sha hangne min phape üshing. Üshing. Longpang phinyu mu, jathali, jalun taiwante, ükan phe me nyoi kem wante kongan, kongan, kongan she peipu yang. Teman pupalan-e, moiman nyik wante, upai hongleipe moiman, yinyu shangeipe moiman, tao yahkei she nyik ngohpu. Hüme halan chen ne kem onge upai hong ya shong me nyoiyangpu yang. Hatüowa Burma yekao ne ngohnang. Tenyih Huyat shemenpu ching ja ngohnangpu. Huyat ching me tao upai hong me kongan-a nyoi. Tao me nyoi wante lamphe li pong tüoyangpu yang. Kaham ma noipu lili hatüo me tüoyangpu yang. Tüokhei moiman-a tao nyikempu yang. Hüyangpoi üshongpu jinna ke ngoh taiye. Sheishin ne ngai taiye, upai hong mepu-a, phümphak shan te shei. Phümphak shan mepu-a, üman hong ya shong mepu. Salüp me shei. Salüp mepu-a, longkei hong me, jimonipa me shei. Jimonipa longkei hong mepu-a, tenam kahkeng me. Chinglang hei angphang kahtong me. Tao mepu-a, lije kahtang, tamkong me. Yashong me masa te me menyoi ngohnang tao me. Masa mepu-a yingnyu tang te tayangpu yang. Yingnyu tang mepu-a yongshang me tayangpu yang. Yongshang mepu-a shangmo me. Shangmo nyoi mepu-a tangha me. Tangha nyoi mepu-a wanjing me. Wanjing nyoi mepu-a shajing hong hatüo. 12 shepa nyoi hatpu kongan tüoyang. Kongan hatshao me hatüo shajing hong me shonghu nyi shemenpu jat nyoiyange, wipalan-e jange tei. Tüophei me yingnyu hei wünkang she nyi nyoi. Wipalan pei mu jange tei. Nyoi keng ngoh wante wanjing mepu ta kongan nyoi. Kongan nyoipu ngeyange, tanyanglan-o peipu jamshe nyoi. Hatüowa jangwunlak jingne she, nyu jingha, shikha-e, jinghalak jingne peiyangki. Hüke pei shipu te peipu imanpa hi, mang ütam shin tüoyange, kongan pa hi jange teipu pungao. Tüophei me nuwipa üpei okpe ngohpu 1818 me, tükpa kahtalan toi teke she, Kohima, British Army khoja woiyang brigade ja peipu. Pei shipu te to nyalükong hatüo lam me. Nangmeilan tanyang ngo latpu me, üwangnongpu shipapa te lat ya te. Iman phei peipu ching kahtalan te sha. Shangyanne she lükshipu te nyongpela iman yansheng keppu jingne. Janu shang aya ok. Kongonlan-e lo tai kümpiang. Hüke tai tüopu te. Amilan ongpu hatüo khangkai pan shao me. Iman sha aki pho she pho wante. Taiye nyüoyang phei kongan-a leiyepu-e. Pen wok ke tam hatüo chingkhok kepu te. British Army khoja peipu yepüm mokpe tai ma. Halan chin hatüo chingmok me peipu chingshao. Shaji ngoh ngoh British ahngching peiyange hokwipu ngohlak telap ngohlak she. Tenpu jingne taiyo tai peipu ünangpe chingmei wangmei me hatüo ching-a nyoi peipu. Lamphi li me. Üwange pan nyi hei pei kongan je nyoi shipu-a. Nyoiye nyoiye peiye pan yu peli. Pan ha nyi poyang pan wok. Kongan pan wok nyoiyange. Nükenpu-a noktan enpu ki. Kaham ngao ngaipu te petpu. Jonglam mei anglak jingne petpu. Chingshao shepu te lanyikpu. Halan chinpu. Mongphapu chingshao ja ne mu ngoh peipu pupalan pungao ipoi. Kongan sheyange hüke nyoiye pei. Aope wanglam üla pei ya pei. British peiyange, iman ngohhu teye, school phapu, minya she jang teye ngohpu. Lam ep ne peipu te lam ep ne ütam angpu. Hüyangpoi iman kem jang British shipang ma epyange ngoh shepu. Kahwange, kongan shao yinlak jingne, üpa yangshu jonpu. Kongan jinlalan-e üpa yangshu pe meiya ma. I ünang shi ma kongan-a tenyih ka ong ha shepu. Kangpra peli ngohpu. Kangpra peli school me nep she 1938 me eppu school jang teye ngoh shepu. Hüyangpoi üpa yangshu i nying nying ke private school eppe. 1947 üküm yi me. Master ja nyik inyange i ha. Chingin te nyüolak jingne in angyange, chingin shimpa ne, chingin ünao ne ngohpu. Üte nyik pei shunne tampu. Kongan me ek dui tin chari she. Lailam me kem wangpa üpa yangshu. I hango shing me kahta private school ep wangpu. Tüo jaiyange Shillong me ngohpu government, Assam government, Kohima me ngohyangpu, ngohpu IS te, school inspector te, mamshe kongan jing ngoitüoh. Iman school me nep she jang teyangpu-a, school ep nangpu yang. She tüopu te nokshang yopa inspector pei üpa yangshu phao. Ya sanya le mongmei ya. Government nange ep wangpu school-a shaji government school ne menglak. 1948 me pei ya. March to government phalak. Torop lingin ne government phalak. Nang ya school nok ne nok ja, March to ne nok ja, nok wi he wi angkei. She tüoyange tai phem me Sha apa nu kongpralan khongküm nyik jimyange, sokali ngaokham ne i teki, school nok ja, master nok ja, welak yang. Hüwante pa sokali ngaokham she taiyange jinge we tampu me, wangpa student toman ong wangpulan-a ja. Hüke wangyange tüoshan üje, 1948. Üni papa wangma ünu, hatüo punga mei wanglam ya peipu. Kongon-a palang üha khei. Palang, Christian wanglam ya yapu te, palang-a kem teki. Kongon nang hangke she, ta üpeyang shu te ngoi tüopu te, palang kempu me tao kemlak. She i yang nya yak jan ngohpu, üpa nya yang ang hapa. Üje Wanpang, üje Longkham, üje Jingak, iman peli woiyange i nga she. Üpeyang shuwe, Christian ne meng me nyan wangpu. Wangyange, Shaji Christian meng-a i teki. Teman-e wanglam la te kem ha, she i tai shengpu jingne, Kongan chingtok ye teman jempu 1949 October 25 nyih. Hatüo kaha yong me baptipu ja. Tüome teman 151 me. Tüome taowa, LP school nahalan, naha ne ngohpu. Nahalan me wangne onglak ja, bapti ne ipu jingne. Üshao me kahta nyilim bapti yangpu me te tüo onge baptipu kaha yong tüo me ngohnang. Tüome wangpu, tenyih wangpeng, tenyih me nga ngoi kepu yang. Üphei jam je baptipu teshinpu 156 yo me, üje lang ye ja shinga tonangki, tumi tonangki. I shaji pei okpu yang. Konganpu lungmeipa ne i ngohnangpu. Wangpeng tenyih me nga ngoi topu te. Tailak tailak-a Jesu phe ngohne tai kümte tümnyi tonangki. Tao wo tai ha shepu, tao mongpa je, Kahwang i ahngpu ja yo. Kongan jinlalan. Numan jinla hu kema. Teyanga ipu hatüo naoshe mengpu yongpa. Te moimanpu moiman Kahwange yahpha she yutong. Taowa tao temu program üje, Kahwang hupu ken ken, ken ken me hipak phapu. Lanyo ngaitüopu te government yo kam üyong sha lüm me phapu. Hapu tao üya. Tao ya ko Christian wanglam hei nyüolak je. Bible nyüopu hangoman chingwante. Class peli me shungwante mu. Konyo ne kem wangki. Konyak yunyu jing hata, shuri tüopu lepe kemlak. Sha Konyak she nyikpu poma, Jenmijeng jun te ngoi, Arunachal tung hangshin ngoh, üya yelokpu ao jing ngoh annang. Halan shen hipak pha peipu, Kahwang hu hipak, ongne tüm shipu, juwan political hipak ngoh teye, iman ong kema Indian state khongküm te yekem oklak. Teye, Reverend Doctor Moses, iyang me in charge shon. Toman America pu menoklan ye üpei okpu yang. Toman lan le ye India, hawan te ngohpu state 18. Tüo mepu naoshe ja pongle ngaitüoh. Shange China te nyam me ye ngohpu India lan khongkümpu te. Pungao me konyo tüo ngin shon. State lili tepu delegation ja pongle pu yang. Teman Assam she ngohwante, Shillong pu tai ne she li, üwange tem sho. Juwan hokpu ipe pang ma ütai okpa tüo kahtalan. Shillong mepu ütai okpu yang shepu, Jorhat me teite itüopu te, hawante taowa theological ma third year me ngohke. Theological college mepu ja teika she iman-e mop yange fourth year, final year naoshe ja li ngai. Li ngai tüopu te iya üphei hao yange, temi shimpa ne ngoh shu shipu. Hokpu wipu kahtok te tao hangke taine. Konyo na shepa i kaiye wa. Tao jipu ta. Tüopa ya te shomei peng tailak yang-o she. I tüopu te iya nginyam ne she jing te ongpu. Tükpa kahta ja. Jing ngoiyange pa. Staff lan te taowa üta oklak yang she lan ye tüopu te. Staff lan-e no. Third year mo üte tongpa tailak-a she janpu. Assam state nan le ye, India ja na nyi, hok wi ya India mong shui te ye jingya te ngohpu te konyo tailak te ne lipu ma. Kongan kahta tao om te pha tao mongmei me tai hipu. Mariani station me mu Indian Army lan hao we. Train me shotlak no ya ütampe. Nyamshaopu shat ne likpu. Hüke ngohwante Kahwange Jesu iya kahta ne menge pei tao yinlak pei ye yinne tampu, yangpe ngange tang, ngange tang. Ta nyikpu kan me jimyange teman state 18 mepu kahta delegation 18, woipalan iman pelei, taphei me nyi. All Indian state te kema. Hüke konyu kem wante ülaolan khongkümpu Indian state, ülaolan khei in India ne mu ya. Üta. Nyoijing nyit me. Nanga China a chetong. Aji. Nagaland mepu hükepu ji. Hüke iya. Ja ji, kahta nyit te nyoijing nyit me tong te phatüo phei ma mongshih ngai. Kolkata Baptist yopnok me, moiman yopnok, jimwante taowe, yonge meng üngpe ne ngao tüopu. Üwante yopnok yanmante wupa ja, nanga nyupu wongpeng hangshin ji tong tepe. Teli kainangki, 40 kainangki tüo. Nang ngaowa, wongpeng ta phem ngao naoshi ngaoki ngohnangki-o shepa ipu khei. Indian intellectual kahta khei hükepu. Nyoklei pa ipu. Teman ye ya, tao Delhi me newspaper ngai tampu, Indian nyupu kahta kempu te nanga China a ja te nyit me tong ke ja. Halan shinne hangne Indialan-e, UP jingshem kahta shingpu. Üno Indian state ngohpu jat heli hangne shingpu. North East ma China kihpu teman jata, Naga, Manipur, Arunachal, Mizoram, Meghalaya, tüo khongkümpu. Paper me ngai tampu. Kem kepu yang ma tei shepu kahtoknyu-a nyongle, nyongle kemnangpe. Hüyangpe tüo okpu ngelak ja Jesu ngaolan teman kelak ongpong. Tenyih kongan-a, wangpeng tenyih me nga ngoipu jing Kahwang te minyong pha nyoipu nyih yang. Taowa nying nying ke, Kahwang te minyong phanang. Sheyange hangye teiya, shepu lei pha ngainangki, Kahwange kenpe tei tüowe te. Tenyih kongan nao naoshelan, jinlalan. Kahtoknyu te tajang. Kahwang kah te tatüoh. Kahtoknyu nopa Kahwang ning kah ja. Teman wangte kaham yange tüome. Tahei shi teiyange. Makte khe teng teipu kih-e. Kahtoknyu ling ngayang Kahwange. Üyin haying ne kahta teipu ja. Teman-e Kahwang teipu üyin haying ja. Tüokhei Kahwang kah me phawe jongpu, nang hei taowa, hipak ka Kahwang jingne she, shiyongpu phalak wongpong. Üpu kongan tenyih, wangpeng tenyih ngao ngohpu yang. Missionary taipa, kahta isha tüo me peipu tüo hei no. Jeya. Taowa waolakpa. Kho yingo ha shepu. Üpu jinlalan-e meken me hanghe lingnangki. Bible nyüoyange no meken me ngohnangki nanga. Peikei nyüo phaning she yelak. Teman yayong tailak, nyüolak. Tenyihpu tüopa Jubilee phei ma. Konyak kongan naoya naoshelan. Theological College te yutüoh. Ongtüoh. Shange nang-o yenyihpu tüoyange. Nange tüopu yenyihpu ngaolan-a. Kahwang kah me ngohpu kahtalan. Kahwang ahngching kahtalan-e ling tamtüoh. Hüma ünyei Kahwang monghalak. Centennial Jubilee ma mongmei ünyei pelak. Tenyih-a hangne min yahyange. Tenyih me nga 75 Jubilee ngohpu. Jubilee nang hangshan nangki. Tao hangwa lingpu te numan te tepu ngao üje. Tao üyin phen-e pha ling peipu jeng ipu. Tao haopu, tao lingyangpu. Ine kema khonta tüo khonta hipe ya kelak min ngao. Tüokhei, tao tia mongmeipu ngao na. Tao mongmeilak, numan khongküm mongmeilak. Teman mongmeipu hao Kahwang mongmei ne tamlak-a. Kahwang ahngching jingne toi linglak. Shengin tüopalan-e okpu shinepu monok üla te phatüoh. Naoya naoshelan hangshin shingmanpu lam yongyang wangki. Theological. Kahwang ngao. Tüo okpu shine yamyange nang-o yenyihpu tüoyange. Hatüo nang yenyihpu. Hatüo üleke, ünu kahta ipi kümpu om oklak. Hüke yayonglak jingne Kahwang te phan pha yoptüoh. Yajai, napjai, Kahwang te yoppu taphan. Kongan noktan. Kahtoknyu te jangpu jaja halan, laktüoh. Nang üyampu yampu. I angpu üyin khei. Nyi jalak hahying hahyang to ang phalak ja Kahwange. Hüpoi i jingnepa hipak phatüoh. Ümong meipu te. Mongshangpu ngao tia ya tüopa i tampe. Kongan jinlalan. Khrista jingne hatüo chingshao-a. Hatüo bumeinok-a. Ling ngainang ngang ha she. Ngao tüo me lak tamnangki. Thank you. Taitam me monghüm phapu kih-e, mongmei ngao, i tampupa, apa, Reverend pa apa, Chingang, yelakpe nangte minyong phanang, ünyu jimpu Jubilee-e mongmei yahnang. Yelakpe mongmei ngao mu, bracket B me Pa J Chingling Deacon, sha ite hipak ep tamnang. Wangshim phapu, shooting woipa, hüke sheyange, speaker woiyange jimpu, Christian kahta ümeilan, moilan mongmeiye pone yahpu-e, Kahwange moilan moiman shi. Hatüo Jubilee hipak tolak tia pei she, hangke tolak ei no she, ching me ngohpu toman, bumeinok me, hango yeshing, hango yeman, hango üpong yetao, palan toman, ngengtip me shotyange, yo onge mongshang hahke, tumei wan ma me, hatüo Jubilee li yah oklak tia pei no she, loi she tu te shang hahke. Waiwang yemeipu jingne, at mepu, pa jeilan, shingemanpalan, chingshao yam me yepu yokpe, iman ngoh chingjange, taisho-e peishike. Hüyangpoi, toman-e taipu phei shinge she, Kahwang kenpu üküm yenangpu jingne, yashan yali hipak ümei, üyin ümei, shai jimpu okke, hatüo jumei wan ma, pha tampa Kahwang te moilan-e minyong pha. Hatüo Jubilee jeng iye, kemeyongpu, tingjai malo me ngohpu, Konyak chingnyu chingha, Kahwang kahtalan, hüke sheyange, Kongan, jeipa naopalan, nya naolan, üyi üyonglan, ching me ngohpu toman, numan te mongnyeng yange ngoh shipu. Numan hükihpu yang she, hanghe, yasha haopu ngaolan jaipha ma she, yo onge, mongshangyangki, sheyange yoppe tanyangki. Kahwang shüpshe, üyong toman moilan-e, tüopu yang-o she, te tüoha. Jubilee yahpu-a hanghe she, hümepu, teman Reverend pa üje ipu kih-e, üpong yetaope ngoh shipu. Hüyangpoi, tenyihpu Jubilee-a, üpong mantopalan hei, manto yahpoi, üpong tüopalan hei-a, Jubilee-a hükihpu yang no she, üpong tüowe, oknang, hüke sheyange, chingmei lingpu te, shepu shapu te, yupi hei yupi pa me, jeipa naopa hei jeipa naopa pa me, yane ngohpu, ongching nyipching tepu, Kahwang kahtalan, noksa phongjonglan, shepu jeme, Kahwang minyong ngapaipu hatüo te, Jubilee she minpu yang-o she, moilan-e te tüoha. Tenyih, tia, ükümange, Jubilee, aoshin, nyi aoshin, pha aoshin, hatüo me jim me tailak ei. Kahwang yakmong me, wahewang, kaiye jonglam meng ne tampe, hüke sheyange, hatüo Jubilee hipak me, ngao yejaipu hayim, naoyim, hüke sheyange, yoi wongpong te kempu, jaipa naopalan, yasha yeholak jingne, moilan-e Kahwang te yoppe tan-o she. Kongan jing me ngohpu, Kongan kahtalan-e, at mepu peipu, Kongan kahtalan, shingemanpalan, nanaolan, jeinaolan, sheyange Konyak chingyu chinghampu, peipu, Kahwang kahtalan, moilan te anpone, mongmei yahpu-o she. Mongmeipu ngaolan, halan jaine tampu-e, Kahwange moilan te moiman pha. Yelakpe taitam te yeha, hengpu ngao, Nyuma Reverend Trangmo Konyak, Evangelist, KBBB, sha hipak ep tamnang. Moilan te ünmei. Ünmei. Teman phei tao wangshim pha ishi taipu Kongan Baptist Bumeinok Platinum Jubilee taitam nam nopu jongpa woiyange, jongnyu jongpalan, Jubilee Convener, Jubilee Speakers, taitam me meitam phapalan, nyiyompa woiyange shaoshanpalan, shaoshannyulan, Kongan Chinglong nokkanglan, Ordained Minister Üpa Üjelan, Jubilee taitam jingne she nanphengpu kih-e peipu teman phei pa jeilan, nyumalan, shaoshan shaoshanpalan, hüyange jimme tapu Christian ümeilan, tia tüopa hipak ümei, Kahwange temante moiman pha tampu, Kahwang yayang salam. Tao hüyange tinok noksa mepu, Konyak Pangjim KBBB mepu üwangne salam ngao yahpeiye jai tamnang. Ünyei ne, tenyih hatüo taitam üyong ja, üte-o meitam ja phike tamyangki. Hüyange taitam te lei taiwante hengpu ngao ilak jingne she üte phayang ngohyangki. Hüyange hatüo taitam üte hengpu ngao phapu ngiwante 75 Platinum Jubilee, Longmei Bumeinok, üno hatüo me, shishao me, sha-a ngao i ne yong tüopu pa woiyange, Reverend Üpa Üjeilan, üjingnepu mik, üjingnepu na, üjingnepu yakya. Hüyange, üte iman hanghipa, tao hango üpong man tüowante mu, üjingne she yonge, ülam hao tampu, tüolan iman lili ngiwante, tao hengpu ngao hanghe ilak. Hüyangpoi tao Kahwang te yopyangki. Hüyange Kahwang üte ülam nyi taine tamyangki. Nangte lamhaopalan pe minyong phatüoh. Nyishuwa me, pheinao jongpulan te hatüo lam te kem ya she itüoh. Tüokhei, hengpu ngao, hüyange minyong phapu ngao, hatüo ilak jingne she, tao yonge Kahwang te minyong phanang, hüyange taitam üte phapu-a hangne phaya pei no she ütam me tai nok, hüyangpoi Konyak Pangjim kaiye cluster wise tamyange, cluster 7 in charge ne 2024, 2025 wangpeng i jingne she, üte phapu Bumeinok ne meng tüopu te phanangpu yang she, tao yonge mongmei yahpu-e, üno taitam nam nopalan-e, tao tai tao tampu jingno yonge mongmeipu minyong phapu tao i tamnang. Iyangpu kih-e, üwangne taowe, minyong phapu ngao, hatüo ke ihunangki. Üpalan, ordained minister üpa üjelan, hatüo me shotjang ngohnangki. Tao hango man shingpu hipak ja me, teman phei tia üpa peiyok yahpei, üpa Reverend Mingnyei, tao high school naha ne ngohyangki. I phei üpaken me hanghi jimlak kei, youth camp me, sheko leadership training me, hemlok kei she i phei woi camp ne tamyangki. Hatüo me taowe üpapu shinge yahpu, nge yahpu. O, Kahwang shaoshanpalan-a hüke ngohpu yang no she. Yonge tao lesson taoyangki. O, tao iman kih-e, Kahwang shaoshan okshi phang she. Ünying nying te naha hipak me, Kahwang tu yop, iman tu wao te. Nyi shepupa me, teman phei, sha chaplain pa, Reverend pa, sha president chaplain, state executive secretary ne ngohyangki. Hüyange tao class 10 me fail yangki. Tao ünu lai nyüolak kaiye she taiyangki. Hüwante, litepu late Reverend üpa Matung Janmopa she iye, Thangmo nang üno, Bible no ilak, matric-o phalak, DBC, Discipleship Bible College te taiyange nyüo kei sheyangki ate. Tao jingne a tao ye-oklak sheyangki. Taiyange interview pha nyüo ha. Hüyange, hatüo me ngai kema-a, nanga Bible no nyüolak, üne-o matric-o phapu oklak sheyangki. Ai, ta nyüolak ya she, i ipu ngao te, ünying nying te oklak-o yetaipe taiyangki, hüyangpoi interview me ngaiyangki. Hüyange, Discipleship Bible College me tao wangpeng nyi nyüoyangki. Hüyange hatüo me tao nyüo shoyange, third year ishe ngohwante, sha ngohpu, state chaplain pa iye, city üyong ja nyanyange phayangki. Ken kishinne me me yahne she ipu, japa li, shaotan li me, Konyak Bangjüm executive emergency meeting ngohyangki. Tüokhei, Thangmo nanga women secretary, ümepu in charge yahlak jingne, ongkei sheyangki. Hatüo city taoyangki, tao shapyangki. Konyak ngao yeshing, Nagamese man shing, English jangjang ji üpa kenpu shingne no. Hatüo ye-oklak she, tao nying nying te ye-oklak she ilak halan she ngohyangki. Üne-o ken kishin ngai nyipu hat me ngoh nei wante, city nyi shepu nyanyangki. Shaji executive ngaoyang phei, nanga, meeting yahyange direct center te ongkei yo, second city taoyangki. Aiya tao yonge, shapyangki, mongshangyangki. Üno Kahwang te yoplak jingne üpheipu friends lan, prayer group lan, fasting prayer ngohpu teman üshimnyulan nga ngohpu. Yop pha-u, tao hangke ya, tao ye-oklak, ye-oklak. Kaman ngao tao ngaokek ja no ye-ok ja. Hüyange teman jamshe yopyangki. Hüyangpoi, Kahwang üte tao ya hanghe-u shi. Wi mei sha me-a yun ha yewinlak, nyi ha yewin oklak kaja. Lim meiyangki. Hüyange tao teiyangki, Bible me-a, camel, hatüo, katu hei, hakpa nyi jeng hei inang üte-a, hangne nyi ha yun ha ipei no she. Leishao me shaji, shinleng me taowa, shinlipu nu meng, nta lim ne meng. Shaji tao yeshi-o, Kahwang te yop, Kahwang hatüo hanghe shi. Hüyange namning üshimnyulan te tao hatüo share ne mengyangki. Üphei Kahwang hüke ngaopu yang hangke ya shi she. Jang sheko winyu-a iya in service tayangki, iyangki. Amo, nang üno, association nyikpu yeji Kahwang nyikpu. Tüokhei nange tenyih nang yong, nanga yun ha, ngao yejaipu. Tenyih nang hatüolan ngao jai ong, nyi ha. Tüokhei ong tüo, wangpeng ja ngoh tüo, Father study tailak, hatüopa he, nang jingne shemeipupa taolak kaja. Hatüo ipu me tao, jeng ha, o, hüma. Taowa, mingya meya wangpeng ja taowa. Hangke ngoh oklak shi she ja onglak ya. Yop phao she yopyange tao ongyangki. Hüyange June tarik 10 me, iman nyikpu kih tao peiyangki. Hüyange peiyang iman phei, sha tao me, yong, sho te ngohpu, pa jelan iman, ordained minister lan phei. Bangjüm staff, sha, retire mengyang iman-a kempu yokpu ngohnangki. Taowante taowa yonge sheko naha. Hango pongpong yetaopu ngoh. Hüke-e, shaoshan wante. Ütingting me tao wangpeng ja, likeng wok ngohyangki. Taowa tailak kei shuti yuyangki. Tüokhei Reverend Upa Mingnyei, litepu üne-o Reverend Upa Mankepnyi üte teyangki. Üne-o sha, teman phei, state chaplain pa iu she te, sho te ngohnang EES te ngohwante. Hangne shuti yupu, yephalak sheng. Yephapoi tailak, phapu tailak. Hangne tao jan ngao, hangke ngao ngohlak shi. Tüokhei, taowa, hei tailak she wante iman-e. Hüma nange tenyihpu hatüo shooting yetüo kema teman te mong ta meng yo. Hatüo iyangki. Hüyange tao iyangki, tao üno, pao jelan. Tao hükihpu toinyu lingpu yoklak. Tao hüyange tinok noksa me Kahwang shaoshanlak she. Imante iyange, yoppu mei jampha-o she taowa. Üne-o, Manipur Theological College te taiyang. Taiyange üne-o, 92 me, ütingting me, tao pangjim me wangpeng ja pei tüopu, TBC me i tüopu, hatüo yaphan me peiwante, Manipur Theological College me, second year me BD jim shon tamyangki. Hüyange tao wangpeng nyi yong meiye tao shoyange, 92 me ongyangki. Ongwante üne 93 me üte mo, shapu iman lim me mo üte nyikyangki, Women Secretary, teman phei shimnyu wanlem ngohyangki. Hüyange Sunday me ta kehu she, shapu chaplain pa i ES ngohwante, tawante, inok me pei tao te, Reverend Upa Mingnyei. Hüyange shimnyu wanlem, iman lim shotyange. Nanga women evangelist ne mengke yo, she te. Ai taowa no, mewang hongwangpu ki, peilak tailak. Tao jingne longmei wongpong ja sheyangki. Hüwante Upa Mingnyei üte, meipu kiki, tipu kiki, tangmo nang Konyak sheko jingne wangpeng ha no yephalak a she, jak shiyangki. Tao jingne. Hüma, she ünu jam, taowe, üpa ngao te, hangke yelapu-e. Pangjim me, 1993, February 18 me, peipu-a tenyih yeshingpe, 31 years ngoi taipu yang, wangpeng a. Hatüowa tao yeji, yangpoi sha-a tao ngohpu. Taowa janmo mepu yangki, janmo me paiyangki. Hüyangpoi sha-a tao ngohpu, Upa Ujelan, ordained minister lan. Tamlo Kongan, Tamlo Kongan she ipu yu mepu, Üpa Jelan. Pangjim staff, Konyak Kahwang ahngching jingne, Konyak kahtok me, Naga kahtok me, wongpong yang she ipu ken me, üpa kenpu shi, Tamlo ja, üpa kenpu shi Kongan ne ja. Üno lei taiwante, üno Kongan me, üpalan, hüyange Jelan. Mapu Kahwang kahshao jingne she, phanne pha yong. Numan-e hüke, hene lam me, ülam haowe tampu me, tenyih tao, Konyak pangjim me, shaoshan ne. Shangyapoi, pongyapoi, shemin lami ne, jiyapoi, numan yami me kem sha hüke, 31 years te peinang. Tao yonge numante, mongmeipu, minyong phapu. Kahwang te-o, mongmeipu, minyong phapu. Iyangpu ki taowa nyupu-a, janmo ja. Hüyangpoi, hatüo me üpalan, üjelan. Kahwang kahtalan, hüwante. Yaha mepu üpa ne mengyangki. Ütingpa yaha mepu üjei ne mengyangki. Yaha yekao mepu noksa ja ne mengyangki. Tüokhei, tenyih, Kongan Platinum Jubilee me. Numan shita. Üte hengpu ngao ilak jingne she nyikwante. Tao pai hengpu yeji, tao numan ngiwante. Numan-e lingpu, numan yami me kemwante. Numan-e nyingpu toi shaoshan ne, tao ngohwante. Tenyih üne-o tao, hüke numan tokphei me kemwante. Numan ki üshao lenne, üshao lenne, toiling shaoshan oklak. Jaja jingne yoppu hatüo, yonge wongpong yang, üjingne yop pha sha tüo i tamhunang. Numan, retire üpa jelan jingne, taowe, yaje napje, yopnangpu. Numan phei nyai taipu tao ngenangpu. Numan napan mingmao taipu tao ngenangpu. Sha teman phei, üküm ne mongmei ngao ipa üpa yangki. Iman shangpu, iman pongpu, iman shaoshipu. Tüokhei hüke, üpalan. Kahwang ngao me, hampa nao me. Kahwang ngao me, oke shangpu. Kahwang Khrista ahngching jingne she. Lan she phanne pha, toiling shaoshan ne peipu. Kongan nyupu kahta. Reverend Upa Ujelan ngeyange. Pa she mepu retire mengyang ütam ngohnang. Pangjim staff mepu retire mengyang ütam ngohnang. Hüyange üne-o jam i taiwante. Kongan jing, Konyak chingnyu chingha yo me, ordained minister ne mengpu, Kongan mepu, Upa Ujelan, iman shepang she ngenang. Sha-a, lipu, Reverend Upa, Pangyan Pastor, üne-o Upa Manao, mewang lipu, hatüo tok te kaiye, üyin ma ke ngenang. Tüo jingne, üjingne numan-a, yongpu, hengpu, üyinlan-e mengpu yo, yonge mongmeipu yo. Yelakpe shao numan jilao shangshao ahngpha-o. Hüyange, Konyak kahtok jingne sha yeji yangpu kih-e, Naga kahtok jingne, hanghe üpa ken wongpong she, numan jonne paipu toihei ngao. Üne-o iyangpu kih tao, women secretary ngohyangki, üshai kemyangki, bus me, üpa ken me laklak, sha teman phei mongmei ngao ipa üpa, Kohima me pa she ne ngohyangki, taowe inok me heilak yangki. Üne-o taowe inok me lak yange yongpu lishin taopu hanghe shi. Nahalan khongkümpu Bible ine tam, English me, Konyak me, hanghe me. Hüyange tao me lan she yajei prayer fellowship, napjei prayer fellowship. Tao Konyak chingnyu chingha te nyüowante-o. Hatüo üpa family moiman taopu, ene taopu yeji. Kahwang te yoppu kai taopu moiman yang, leiya she. Sa teman phei, nyuma, Reverend Doctor Elian. Shemen lampi me, yonge Kahwange moimanpu, mini yamei jane jongpu. Hüyange sa teman Konyak me, yenang yapoi. Hatüo kih-e, ülao jat ja me tai yapoi iye. Ordain ne menge tamyange, shaoshan toilingpu. Inok family me, hatüo ngewante yonge, Kahwang te minyong phapu. Hüyange, NBCC me, general meeting, general secretary ne, üpa ngohwante, meeting taisheng wante, hangai shinge wante, noksa üpa ngepu ki, üjei ngepu ki-e. Hami iye, ishimpa, ülao mi kahtok hauwante mongmeipu, ipu ki-e, tao Naga kahtok üsa, ao yenangpu kemwante. Üpa ngeyange yonge mongmei, yonge minyong pha. Ünu lei taiwante aohi jing kongan, aohi jing kongan, aohi jing kongan. Yonge mongmeipu. Tüokih-e, üpalan, üjelan. Wongpong lili me, shemen lampi me ngewante, mongmeipu-e. Hüyange numan lingpu toishao yame tenyih. Hayim yimlan, ülek. Kahwang, kahshao me, kahtoknyu ahngching me. Ngainang she tao ütinglaknang. Hüyange, man ngai okpu ütam ngoiyapoi, ngailak jingne nganglak jinlalante. Henglak. Tüokhei, üpa jelante mongmeipu, minyong phapu. Tenyih numan yame me kemyange, sa-a tao, Konyak pangjim me, wangpeng peli hei ngoh taolak ngohnangpu. Hüyange, yelakpe yoppu me, jaja jingne jama sa tao inang. Nyishepupa me, shokono-e, jinlalan jingne hengpu ngao ja i tamhunangki. Hatüo me hengpu ngao she iwante. Jinlalan teman-a, sa teman phei üshao me taipu üpa-e, tao i ne ngohpu, men she i teki. Iye. Tao teman phei jinlalan te ihimpu, ihupu ngao ja. 1 Timothy chapter 6, verse 20 te leiwante. Timothy te hengpu ngao hatüo me ngohnangpu, ao hengpu shi. Paul, missionary-e, Timothy te hengyangki. Hanghi hengpu shi. Talei konnyüopalan phei te yewoilak sheyangki. Toishao khakshu-e linglak jingne, nang duty üpa ken ngohnangki, hatüo duty khakshu linglak jingne, ngangtüoh sheyangki. Talei konnyüopalan. Talei konnyüopa, kalei toilingpa. Yemei yeshu yemeipu hahpa yingpa. Hüyange jokpa ngapa. Bible ne yemongpu te woipu. Hatüo kihpu me. Yengohlak jingne. Ünyei ne. Khakshu hei nang toishao nang duty ling ya-o she. Paul-e missionary. Paul missionary-e Timothy te henge tamyangki. Timothy-a Kahwang shingpu, ipi inyu nyi nyüowe. Kahwang ngao me jongpu, tao ne menge, Kahwang shaoshanpa, missionary Paul. I jingne she yonge, i jingne she right hand ne mengyangki. Timothy naha. Hüyange, Timothy te monghümyangki. Hüyange yonge monghümpu phei hatüo. Talei tai yo, yeshu yemeipe taling yo, khakshupu toi hei ngao, khakshupu ngao ting toishao ling tüoh yo. Hüyange yeshu yemeipulan phei te taowe yo she, hatüo ngao i tamyangki. Kongan jinlalan, sa tüo me yongyange, ngao tüopu üpalan, üjeilan, ordained ministerlan, Kahwang kahshao me üshao linne, shaoshan-e peiyange, üne-o, wongpong yang she jam, another 5 years, 3 years sheyange, term phayang phayange, nehoi, Konyak kahtok jingne, Naga kahtok jingne, shaoshan-e tüopu üpalan, teman moilan ngenang. Iman yame me teman. Ngaoting khakshupu toimei. Hüyange ütingpa üyin lamnyu. Hüyange tenyih platinum ma hangne ngoipu shi 75 years-a. Jesu Khrista pungao. Hümi hatüo me üwanglan ngeyangki. Yonge ngewante ütao mong te takpu-e. Numan te tak yai. Hango yeshingpu hipak ja me. Hüyangpoi. Kenpu, chingmei, mongmei, shipshapu. Hüyange, üküm yenang üyin Kahwang. Hatüo te yopha khim ma she wante. Ütingting me, iman woipu teman ningyangki. Tüoki mu keme peiyange, 25 Jubilee yahyangki, Silver Jubilee. 50 Golden Jubilee yahyangki. Tenyih 75 Platinum Jubilee yahpu ngohnang. Hüyange, iwante sa hatüo me ngohpu, ordained minister, üpa jeilan, timjing me, Kahwang shaoshan yange, retire me ngohpulan tokphei me, shuipu, Konyak pangjim me. Hüyange missionary ne, yesema ülao Konyak chingnyu chingha me, kongan shaoshanpalan, missionarylan, hangshin ngohnangki. Taowe sheko winyulan ütam ngeoknangki. Hüyange, pa she, yesema ülao, youth director, pange ya üpa ken me ngohnangki. Hüyangpoi, shao hipak man tai. Tüokhei üpalan yame me kemlak jingne. Ngaoting toishao khakshupu me jinlalan teman yonglak jingne. Ngangkame hangshin moiman shi. Üno Titus üpong 3 üleng 8 te leiwante, hatüo mo ngao pha ja ngohnangki. Titus chapter 3, verse 8 me leiwante-o. Titus te henge tampu, hatüo me ngao ja, ngao Kepu shi, Paul mu yangki, Titus te ya. Hanghepu shiye, toimei linglak nyüotam yangki. Hüyange Khrista nyoi ngoh wanglam nyüotam yangki. Tilapu yengohlak nyüotam yangki. No. Hatüo mapu ngohnang hüyangpoi tao ngaomük lüm toinyange hatüo ke inang. Tüokhei Titus te-o, missionary Paul-e henge tampu ngao te leiwante, toimei, toimeng yeji, toimei lingtüoh she ipu ngenang. Toimei linglak nyüotamlak hatüo ipu ngenang. Üne-o Khrista nyoi ngoh wanglam yahlak jingne she nyüotamlak hatüo ipu ngenang. Üne-o chingmei mongmei me ngohlak, tilapu yengohlak nyüotampu ngohnang. Tenyihpu jinlalan teman juteih me, teman mongjang me, toimei linghupu mongjang ngohya. Hüyange Khrista nyoi ngoh wanglam, Kahwang ngao me yaphanyange, Kahwang te yopyange, Kahwang te khümyange, o, üpalan-a, üjelan-a, hüke lingtüohpu te, moiman taopu yang she, iman yami me woilak jinlalan teman ngohyang. Hüyange, tilapu yenang kem nakshih, chingmei mongmei ngoh kem nakshih, jajapa me shipe shapu, hüyange kenpu, hüyange jaja mepu tamhane, ülam lili me yonge kenmei mongmapu ngohpu-a, tilapu yenang kem ngoh okpu yang-o shepu, jaja phei chingmei mongmei, shipe shapu, hatüo kihpu ngohlak jingne, teipu jinla teman ngohyang. Tüokhei, tao hatüo Kahwang ngao phei, numan jimpu jinlalante ihupu-a, sha yangpu kih-e, üpalan-a, shaji shaolenpu, sha iman, üyin jinlaowe Kahwang shüpshe kai angnang. Lingpu toishao, hüke ya she mong te hu-e. Tüokhei, sha ngohpu jinlalan teman, kongan jinlalan teman, teman linglak toiyo mapu teman-e ngenangki. Ini wante, sha teman phei, tikpa-o ngohnangki, form-o ngohnangki, Assam, teman phei, yekeng ngohnangki. Keme taipu üyin lam nyoi ngoh wanglam me, Christian nyoi ngoh wanglam, Christian ngaoting toishao, Jesu Khrista yahpu, Christian üyin ja, teman me, haopu ne meng ma. Khakshupu toi he ngao, aope teman lenne taiyange, haopu ne meng ma. Hatüo me-o, yonge missionary toi jane lingnang. Christian manu ase koine, eneka bi kore niki? Hatüo ke ipu papa teman jingne yonge yasha haopu. Hüyangpoi, meinangki-o, Christian kahtalan-a no, hüke ngohlak pongpong ya she. Shunangki-o she, kahtalan-e temi nyoi ngoh wanglam jam me leiwante, yonge kahta-o moiman taopu, üne-o nang te hatüo moiman lai yepu. Tüopa yaphan me, kongan jinlalan, woilak jingne, ngohlak jingne, teman nganglak. Jinlalan teman, shapa Platinum Jubilee kaiyang phei me-a, kahtoknyu hüyange pumeinok toishao, sha teman phei üpaipu kih-e, ütahpa yaphan me, hüyange shemei she üno yaphan she ong she, üpalan tokphei yaolak jingne ngangha. Imanpa me üjingha kep ngohpu kih-e tao ngeyoknangki. No, teman moilan-e, sha teman phei pangjim shaoshanlak jingne she, pa jai manyei, i ja ngohnangki. Üno ütam nyüopalan me hüke-e, jateli jingne, sha missionary ne jaiye jaiye me she, meiyangpu mannang. Tüokhei, chingmei lam linge, temante Kahwange phapu üyin ümei hipak ümei phei jinlalan teman, shapa Platinum yahyang phei chingshao kahmük, hüyange kahta üyin nyulom palom jongpu pheinao she, teman-e-o yelakpe, teman shao te kempu üpa jailan-e lingpu toimei ngaoting khakshupu phei, tenyih iman hangke üyin jinlao hangke moiman tao, teman-o moiman taolak jingne she ngangha. Hüyange, ünyei ne, tenyihpu hatüo Platinum Jubilee phei me-a, kongan pheinao jongpu, Kahwang ahngching jingne-o, kahtoknyu ahngching jingne-o, hampa naomei yelakpe ngai tamlak jingne she, Kahwang tiktikpu yak, Kahwang yami me lokpu yami yelanpe, teman moilan, Kahwang ngao me yaphanyange woilak jingne she, üne-o, shemeipu, she-ok sheshangpu, shewang shengoipu, hüke ya she, kahtalan-e-o, Platinum yahyang phei me-a, hüke ngohlak yao ya she, moilan-e, teman moilante, moiman ngaolan, meinangki-o shepu, minyong ngaolan taolak jingne she, teman ngangha-o. Hüyange hatüo Platinum Jubilee kaiye, kongan pumeinok chingshao, nyulom palom, sha ngohpu üpalan wangyange, sha jongpu pheinaolan te ngoi she, ünyei, jinlao shangshao wang ngoipu, moiman-e tampha-o, phushoi she tao hatüo ngaolan itamnang. Kahwange yelakpe moiman pha. Hengpu ngao ngao tampu nyuma Reverend Chongmo, Jempu Jubilee yelak mongmei yahnang, üne yelakpe Kahwange moiman shi. Sha teman taitam te yeha, hemloklak, Wakching Baptist Bumeinok Choir, sha imante hipak ep tamnang. Kahwang müktishiwa tamme, hemwüng ümei lok tampu Wakching Baptist Bumeinok Choir. Numante jempu Jubilee mongmei yahnang, yelakpe Kahwange moiman shi. Yelakpe taitam te yeha, Kongan chingshao te Khrista wangngai yah peipulan min me ngaolak, Reverend S. Jacob, Pastor, Konyak Bumeinok Chümoukedima, sha-a nangte hipak ep tamnang. Moilan tan mei. Taowe wangshim phapu, kanne taipu, teyapu teman Jubilee yakjongpa, üne-o hatüo Jubilee Director woiyange Jubilee taitam jingne namnopu, shange peipu, woinyu woipalan, Kongan Baptist Bumeinok shotjing, yange tam ngohpu nyuyompa woiyange, wangnyak wange Bumeinok hangki phei shaoshan peipu Kahwang kahtalan, üne-o hatüo chingshao me ngohpu ahngpa nyi woiyange, hüyange tüopa chingshao me ngohpu taowei taowalan, taowe kanne wangshim pha ahngpu Kongan nyupu kahtalan, hüyange tüopa Jubilee te jempu moilan, mongmei yahnang, hüyange üne-o Kahwang te minyong phanang, hatüo hipak ümei, hüshinpu taitam üyong me, taowe Kahwang shishao me, numan phei Kahwang müktishiwa tamme ngaolak jingne, minute hangshin tüoya pei, hatüowa yashanlak moiman yong she taowe yonge mongmei yongnang. Taitam te leiwante mongmei ngaopalan-e minute 5, hüyangpu ngaopalan-e minute 10 shingenang. Hüyangpoi taowa, üte phapu te numan-o leihuya. Tüote leiwante, hüyangpu me 5, mongmei me 10, 5 yahkema, jampa me 5, jampa me 10 yahkema, 15pa jonlak-o ngainang. Hangke ngaolak-e, ütu hangke ngailak-e, tao yeshing. Hüpoi moilan-e yong hipak jakepa tate kei. Yonge mongmei teinang. Hatüo shinpu taitam üyong me, tüo shinpu hipak ümei tüolak-a yewang shipu. Hüyangpoi, üjing hapu, aohe-o yingipe lo ngohpu te, hipak ümei ja phapu jingne, Kahwang müktishiwa tamme ngaopha nyilam ngaopu teinang. Taowa official, tao sha ngohpu-a, Konyak Baptist Bumeinok Chümoukedima. Tüokhei Chümoukedima Konyak Baptist Bumeinok shotjing mepu Kahwang yayang salam, Jubilee te hatüo yah peinang. Üne-o, tenyih tao laipu-a, Wakching chingnyu mepu laipu ngohnang. Wakching Bumeinok yang Wakching chingnyu mepu Jubilee salam, hatüo numan shishao te yah peinang. Hüyange tao üne-o tinok mepu Kahwang yayang salam tüopa Jubilee te yah peinang. Hatüo me, taowe ngaopha nyilam hüke ngaohu tenang. Shingte phei te, paopun heinang. 15 August 1949 me, Wakching mepu, Pajei Shangyo, Y. Shangyo, Pajei Ngamang, hei Pajei Lomeng. Iman lüm laiyange, Jesu Khrista pu ngao ümei, hatüo yahpu meilakang she ipei ja. Hüke iwante, hatüo ngao-a, Pajei C. Yangshu, S. Nyeyang, S. Wanpang, Chingak, C. Chingak, M. Longkham. Pajei Yangshu Nokme, she inang. Iman-e hatüopu ngao ümei, mongmeiye yah hüyange iman monglep. Iman hatüo te ponne yah. Hüyange iman min nyanwang she inang. Tüophei me 23rd of October 1949 me evangelist Pajei O. Mengkham, hei Pajei, Pastor Matpe nyi peiyange, Pajei Pongwüng Nokme, 24th October 1949. Tüome meeting ange 25th October me baptipu she iyange hatüo chingshao mepu Bumeinok pungao yaphan kem taipu-a numan-e shingnangpu te. Taowe numan-e shingpu te paopu ne, numan te remind ne mengpu kih-e tao hatüo inang. Hatüo me yaphanyange, i tawante, tüome, 25th October me bapti yang phei me, ünyu bumeinok she nga chapyange tüo me ngaolak hemlelak jingne iwante, Paje Chingin, C Chingin, Likeng lüm peli, Nanjing, hem nyüolelak jingne lai ngohpu she inang. Hatüo üpa yong ngohnang. Hüyange Paje Y Shangyo taowa üpa ngohnang. Hüyange hatüo üpa yong Chingin iya tüoki mu Chinglong tu hüke kongan te lai ngohpu ki mu üpa yami me tüoki onge ngohpu she hatüo ngao ngohnang. Hüyange hatüo kongan chingmao me Jesu Khrista pungao me yahpeipu jeng te leiwante, ülao mapu numan hei shinglak. Hüyangpoi üpa ipu ngao hüke yangki, iphei Paje Ngamang hei Paje Lomeng, iman lüm laipu. Hüyangpoi tüo shao te mu Wakching me, July 4 me 1949, tüome iman baptipu yahshao me, Wanching me, bumeinok kongwang teki she, Christianlan jimpu she ipu to, yonge honglilan yeke, yopnok jimlak jingne Wanching, yopnok to wene Wanching bumeinoklan phei om ngoh. Hüyange hipak ngoikhan ngoi peiye Wakching me, üting me, baptipu yah-e, iman-e, ükongwange, iman baptipu me, kahta nyit baptipu me, ükongwang. Hüke July 4 me ükongwang phei me August 4 me ninge laipu hatüo yaphan te leiwante, yashan te tainang. Hangne ma, hanghi phei laiyahpu, phaota kahtapu yangphang, ampu yanghei ngoh phei taiyahpu, hüke ilan-e iman kempu yaphan tüo ngenang. Me, üpa i iwante, wayong ching kahtalan-e Christian-e man mengpu hipak me-o, iman sapu ki Wanching ne win ngoh. Hüyange tüophei me wayong ching me Christian-e meng bapti, July 4 me, tüo mong lo ang yokpu-e, kongan te, ninge, wan pahlak ne. Ülao te teipu hango yenang yangpu kongan kahtalan phei hatüo pungao meiya, hatüo heitam ma jam hahlak she teipu jingne, shanyake iman-a laipu, iphei anglüm ne, shaipu Paje Ngamang, Palang. Taowa Palang ahngpa li teiye, hüyangpoi, tüopu, Paje Let Tawang, muang meimei lipupa tüopa, naha ne ngoh, sisila she ngohpu jingne, Paje Ngamang-a, Palang ang ne, angnok family khei, angnok noksa mo khei she, yah laipu, hüyange Paje Lomeng-a Pala, kahta, iman lüm laipu she, hüke laiyange tüoke, üpu Yangshu nok phongchong me, tüoke shüpjingpu, hüyange, iman, Kahwang min me she, yoppe khümpu ngohyangki she hatüo ngao iyangki. Tüokhei, tüote leiwante sha-a, tao yashan tenang. Ünyu numan-o yashan ne tenang she teinangki. Hangne ma hanghi phei mongyong yahpu. Hüpoi hatüowa Kahwang toi she ütinglak-e teinang. Kahwange jon tüopu te yong hei yanji yahpoi, hansho weng janji yahpoi. Kahwange jon kema hatüo toi ne menglak. Tüokhei, kongan jing mao te iman lüm laipu-a, hanghe-o shingpu yenang yahpoi, tenyih hatüo ki ngailak mükshao me yeli, iman himang me yenang yahpoi, iman heitam meimei khao hahpu ne she hei lai shipu te, hatüo me tenyih ngai taipu yaphan, hatüo ngenang. Tüokhei, taowei teman phei Kahwang ngao ke nyi mepu ihu tenang. Tüo lahem 136, üling 5 hei 6 te leiwante, tüome nyanpu-a, aoyin shapjang shape teinang, iman-e mongmei me ta yahne tamtüoh. Aoyin üli kiyange shapjang shape tainang, iman ta ma yahyange mongmeipu-e lokjang loke lei yelak. Ünyu Hebrew lai phong 3 üling 17 mepu 15 te leiwante, jai naolan, üyin Kahwang mepu yeilak ne numan ütam te yemengpu ünu mongjang yenanglak kanting ya. Hüleima ünu loe lampu-e numan ütam wanne yetamlak jingne, tenyih she nyikpu hipak ngohpu te ngoiye, nyih jai jai ja te hei hengtüoh. Hangjingne, teman-e, teman üwangpa monghümpu me mongje onge, üküm ngoiye tikma, teman Khrista phei meitam, Khrista phei teitamnang. Hangjingne, lai ngao inang, tenyih numan-e i ngaowüng jaima, hokke yongpu hipak kih-e, numan mongjang tawan, hatüowa Hebrew lai me nyanpu ngenang. Taowa hatüo, Kahwang ngao ke nyi mepu me yaphenyang ihupu-a, sha ipu, üwangpa, monglüppe menyanpu, puyimlan iman naoshe nga. üli, yanoi li kyakshin noi yenang pei, phinne lei kema. Hatüo üching hapu üli kek, üla ja yeipu ki yeipu me. Ünyu tüome wangtayange, iman, kongan üwangpa Bumeinok kongwangpulan hangshin kahtalan shangyangki. Tenyihpu yaphan hatüo ngelak-a yetai. Shangpu me hülang kahei linlak ki-e shangyang phei. Hüyangpoi hatüo me shaji üli ma-e kiyange, hongli mo mongmeiye tenyihpa shepe jemnang. Hatüo mongmei shepe jem ha shepu-a imanpa yenang. Hüyangpoi iman-e tailipu me tenyih teman mongmeipu. Hüyange teman-e Kahwang müktishiwa ngepu te teman mongmei ha. Hüyange teman-e sha-a teilak-a, hatüo Hebrew lai me yepu ki-e, hei jeinaolan, numanpa me numante lo lampu, hatüowe yenao tamlak jingne numan-a kanting ya. Numan sha Kahwang phei chingcheppu hanghe lingyangki, tamepu lüppe yetailak jingne numan kanting ya. Hangne ma monghüm üyong phei mongjonge, tikyang phei me teman-a yaphanyange, Kahwang i hangkemong hatüo ki teman-a kemlak. Yeshingpu, manjaipu, juheiwan ki numan tawan, nangpu nangpalan-e chingyangpu, kongan chingmao me Bumeinok ükongwang tepu, hüyange janyangpu, tüohu-a yimlan, numan, jeman jaipu kahtalan ki-e, mongjang tawan. Numan, jeman shingpu kahtalan ki-e, tok khei-e, ja ja te, teihengpu yenangpe helei ma lepe lopu phei, hüyange teiyam, teiyei tampu phei. Tango, numan Khrista me mongjong ngohtüoh shepu hatüo ngao ngenang. Tüokhei, ükümpa ngao me taowe, samnyikpu ne, hatüo ihu tainang. Teman phei, shaipu, üpa yimlan, teman üpa yimlan, Wakching me iman lümlayangki. Yong mistri ja, yong te matne taipu yangphang. Long te, yanmi teman matnang. Yanmi nang ama, hanghipa yong, shelangpu ngoipe tüopa matnang, no. Yanmi nang kema, yonge yong te mu tingpu te painang, tüo kih-e. Mi kih-e, shingyang phei nyüoyang phei yejipu te. Iman-o, iman juheiwan me, iman ipang me. Iman nyingnyingke. Iman pheipu jeipa naopalan khei she. Kahwang pungao me imanpa me ngaoyangpu yang she ngenang. Hüyangpoi hatüowe pai khui okpu ne, tenyih-a teman nge oknang. Hüma, tüo juheiwan wangnyak me ngohpu. Ülam hanghe-o, üshao linlak, ülu kan yeshingpu te yongpulan hoi hüke ling. Tüo juwan me Jesu Khrista pu ngao me yahlak she janpu. Hanghe-o yeshingpu te, khei janpulan. Tüolan me ükongwang lingpu nehoi hatüo shinne. Likke pengpu ne meng kema. Sha konge nyupu kahtalan. Konyak kahtok me, Naga kahtok me. Hüyange tüo atte yekeng kaiye, üken phi me, Jesu Khrista saki ne mengpu teman ngenang. Hüyange shingnang, hüyange hatüowa. Üchinghapu üli taipu me, yonge likke watpu yang she teman nge oknang, tüokhei Kahwang te minyong pha. Hüpoi, sha, well trained kahtalan, haja hangshin, ho hangshin ngainangki. Tenyihpu Jubilee me, nange, hüyange ninok-e, hüyange kongan Bumeinok-e, kongan chingmao me nyoipu kahtalan-e, kongan nyoipu noksalan-e. Hatüo Jubilee me, Kahwang phei, hüma, yoi nok, nyikhok kong me, üli ükek hangshin pong hanyange tao, tao teililak jingne tampu shi. Nang yak me üli ükek hangshin junyange, nganyih Jubilee shophei me, hatüo üli teilak shi, tampu ngohya, hatüowa question üyong, hüyange hatüo samnyikpu ngao ngohnang. Tüokhei, nganyih Jubilee shophei me, sha ngohpu, hüshinne shinglei manpu, hüshin jange Kahwang kahsham hampa namei ne, mengpu chingshao hüyange tao Bumeinok mepu kahtalan. Sha likpu üli kho lik yapoi, nganyihpa ha liklak jingne. Shao teman yakjulak. Shao teman phanne phapu ngohlak. Tüo jingne, teman moilan hatüo tei hao she hatüo ngao i. Taowe taipu, üte peipu jute me, Kahwang min me, tao hatüo tenyihpu Jubilee shisham hatüo ngao tamnang. Hüyange, hatüo chingshao te, Kahwang ngao yahyang phei. Üpa, iyo, taowe, shapa tumi pahapu jeng inang. Üpa iye, üte ipu a, hatüo Kongan chingmao kahtalan phei, tamhanpu hatüo sha yeji ja. Hüyangpoi numan to, i ipu a, ütu ipu ja she ipu ne taowe inang. Tao nyih ja pastoral ministry te yulak hipak ja ngaiwante, shaji, taowa service angtüolak kei, pumanok ke, shanyak ke, yampu kih-e, ministry te yulak hatüo nyipa me tao pejange ngohyangki. Ai, ünyu üpalan phei ngao kenang she iyange, pumanok te ke janyange noksa me taisheng ngao taiwante üpa iyangki. Ai, hangke ipu ja. Taowe, Kahwang-a yahyangki. Wangyong jing shishao me yahyangki. Hüyange, taowe, hüke-e, hatüo üha te nehoi nyih japa i ne ngangyangki. Hüpoi, taowa politics me join ne meng taipu jingne Kahwang shishao me phei shi ngohnang ja. Tenyih nangte Wakching pumanok ke hüke ipu ne meng kema, hei lingkei, nyiyumpa to-e lingkei she ipu te nange talan, Kahwang ipu she teyange nange mong kema jalak tüoh sheyangki. Tüokhei tao, ai hüma, nganyih pei taowe teacher salary ya tüolak. Nganyih pei taowe nyiyumpa salary ngin haja hahlak. Yangpoi Kahwang jingne shanglakpa tao lipu, tao Kahwang jingne yonglak. Halan ke üpa ju me yupu ngao, jai phei ma hatüo me yonglak she taipu jingne, tongwei sheyange, sha tao nyiyumpa toiling peipu wangpeng, tapan kai peinang. Okpu shinne, üjingne yangtino noksa jingno numan yoppu me jampha. Ünyo, sha ipu, Pajei Ngamang, Pajei Laomeng, üpa, Pajei Shangyo, iman lüm, hatüo, jingmao te layang phei, numan-e, yepi winpe taitaowe tenyihpu Jubilee me, shanyak ke nanyampu te, jamloi mong me pei-o she toman noksalan hüyange Wakching pumanok min me hatüo ngao tamnang, jaipalan te Kahwang moiman shi. Kongwan chingshao te Khrista wangngai yahpeipulan min me ngao tampu Reverend pa, nangte yelakpe jempu Jubilee-e mongmei yahnang, yelakpe Kahwange moiman shi. Sha toman taitam te yeshao me presentation committee iman-e hipak yu ngohnang, sha imante hipak ep tamnang. Moilan te ünmei. Mengha keu, hipak-a jeyaklak she tao hüke tainang. Respected Chairperson, Honorable Speaker, Reverend Dr. Zelhou Keyho, General Secretary, NBCC, respected Jubilee Convener, and respected Jubilee Pastor, invitees from various churches, and ladies and gentlemen. First of all, I would like to convey the warm greetings from the presentation committee. Without much ado, I will straight go with the presentation hour. First, me tao presentation hüke ling tailak, hipak ayahlak jingne namno i angohpe ninge address ne meiyange ling angohpe presentation hour te hüke tainang. Reverend Pajei Reverend Honlong Yanlem, Pastor, Mission Center Baptist Church, nang ja me yongke meilak. Thank you, ya ipu meilak. Next, we have Reverend Trangmo, Evangelist, KBBB. Nang ja me yongke meilak. Thank you. Please be seated. Next, we have Reverend S. Yoko, Pastor, Konyak Baptist Bumeinok, Chümoukedima. Nang jam yongpu meilak. Thank you. Please be seated. Next, we have Pajai Pengam, Pastor, Lapa Baptist Church. Nang jam yongpu meilak. Thank you. But next we have Pajai Kimeng, Pastor, Lower Tiru Baptist Church. Nang jam yongpu meilak. Thank you. Next, we have Wakching Baptist Bumeinok Choir lan ngohnang, tüome choir master, choir leader te jam yonglak jingne she tongnang. Choir lan-o jam yonglak jingne she tongnang. Thank you. Next, teman phei, next we have Pajai Aphak, Pastor, Apoi Baptist Bumeinok. Pajai Aphak, Pastor, Apoi Baptist Bumeinok. Thank you. Next, we have Pajai Noknai, Pastor, G Baptist Bumeinok. Nang jam yongpu meilak, G Baptist Bumeinok mepu pastor. Thank you. Next, we have Pachai Minton, Pastor, Wakching Village, Bumeinok. Thank you. Next, Reverend Nakngum, Pastor, Tamlu Baptist Bumeinok, nang jam yong gu meilak. Anang mnei meng ba next da ya. Pachai Matna, Pastor, Tanhai Baptist Bumeinok, nang jam yong gu meilak. Thank you. Next, Pachai Mankap, Pastor, Tuimei Baptist Bumeinok, nang jam yong gu meilak. Pachai Mankap, Tuimei Baptist Bumeinok. Thank you. Next, we have Pachai Pulei, Pastor, Mon Village Baptist Bumeinok, nang jam yong gu meilak. Mon Village Baptist Bumeinok. Oh, back. Sha next, Bumeinok representative lan peipu ngohnang tüolan mepu, Changkham Baptist Bumeinok representative lan pei ngohkema jam yong gu meilak. Changkham Baptist Bumeinok lan representative, Bumeinok representative pei ngohkema yong gu meilak. Changkham Baptist Bumeinok. Next, we have Wanching Baptist Bumeinok representative pei ngohkema yong gu meilak, Wanching Baptist Bumeinok. Thank you. Next, we have Lapa Baptist Bumeinok mepu representative pei ngohkema yong gu meilak. Lapa Baptist Bumeinok mepu pastor pei, representative pei ngohkema yong gu meilak. Lapa Baptist Bumeinok. Bumeinok representative. Anang ne meng ma. Chümoukedima Baptist Bumeinok mepu representative pei ngohkema yong gu meilak. Chümoukedima Baptist Bumeinok mepu. Pastor phei pei jam me peipu. Thank you. Next, Lower Tiru Baptist Bumeinok mepu representative lan pei ngohkema jam yong gu meilak. Pastor phei jam me pei ngohpu. Sha Pastor lan phei jam me peipu pastor sha, Pastor Apoi Baptist Bumeinok, Chi Baptist Bumeinok, Wakching Village Baptist Bumeinok, Tamlo Baptist Bumeinok, Tanhai Baptist Bumeinok, Toimei Baptist Bumeinok, and Mon Village Baptist Bumeinok, pastor lan phei jam me peipu lan, delegates lan ngoh kema jam yongpu meilak. Pastor phei jam peipu delegates lan. Thank you, Shotkei. Bumeinok ütam me pei ngenang pei ngohnang hatüo mo hüyangpoi hipak te jangpu, üne-o hipak te khaipu, üne tüophei jam me program mo, next program mo, participant ne ngohpu jingne, iman te-o next program mo acknowledge ne meng tailak, tüokhei me sha tiapu hatüo presentation na hatüo me laknang, üne-o delegates lan reception me, reception hei presentation i me gap ngohyange, enter ne ümeng ngoh ne meng ma, numan-o chingmei lam linge report ne mengke she jaine tamnang. Üne-o topulan-a next me hipak yahlak jingne halan me laknang. Thank you. Presentation committee, numan te yelakpe minyong phanang, jimpu jubilee mongmei yahnang. Sha teman phei Mission Center Bumeinok mepu jubilee te mongmei topu ngin 3000 pei ngohnang. Yelakpe Nyuma Ayao Yalem, wife of Reverend Honlong, Mission Center Mon, inoke jubilee te mongmei topu rupees 5000 hüke pha ngohnang. Yelakpe taitam te yeha, Üjao Lai Ilak, Nyanao L Lakpan, Sheko Woinyu, Laba Baptist Bumeinok, sha nangte hipak ep tamnang. Taowe teman moilan jingne Kahwang ngao. Hüke inang Lampulan, chapter 16, verse 31 and 32. Acts chapter 16, verses 31 and 32. Hüyange iman-e i, Youngwanpa Jesu te mengtüoh, hüyange nang hei ninok yinlak. Hüyange iman-e i hei inok me ngohpu üsheite Youngwanpa ngao i. Hatüo Kahwang ngao ngohnang. Kahwang moiman shi. Linglak jingne yahpeipu taitam sho peinang. Now we are coming to the most important part of the program. That's a message, a sermon. Now I give time to Reverend Dr. Zelo Kiho, General Secretary, NBCC, on the topic, Transformation Through Christ. Ami yate ahi kene khara nakura agete amar piche te saile photo ekta dekhe to na. Itu tu ami laga bhai ase de. Aru kokai tu hole itia khara kuri kene thaki ase. Manu khan tu photo mangile tu ami sai sai thaki kene 10 sal, 15 sal ja laga photo khan hi pathai diye. Original tu nije hi bukhi kene ahe. Itu nimite aji rati tu original tu apunar age te khara kuri kene thaki ase. Olop time ja time te Reverend Doctor Phonsing Konyak, ami tai mata tu hole Paksanim koi kene mate. Paksanim tu hole Korean laga kotha. Apuni khan tu annyeonghaseyo, saranghaeyo, oppa, haraboji, ajoshi, itu khan tu jani ase, hole bi Paksanim tu najane. Paksanim aru Moksanim koile tu Paksanim tu doctor, PhD aru DTh pa khan, aru manu logote shikai dia manu khan tu hole Paksanim koi. Aru Moksanim koile tu pastor, girja te manu khan logote shikai dia laga, bhal khobor manu khan logote koa laga, Isor laga kotha dhuri kene preach kura manu khan tu hole Moksanim koi. Moksa, inika hi hole tu, ai tu pastor hi ase, hole bi Moksanim, Paksanim koile tu respect thaka wala pastor, respect thaka wala teacher, inika koi. Nim tu hole respect laga kotha. Tai ami introduce kura tu aji rati tu ses nahobo neki bhabna kuri kene thakisile. Tai kotha, ami khan Korea te puri kene, ekjon ekjon jani kene thaka laga kotha. 40 years friendship kotha koa tu, ami yate ahi kene khara kura tu hole mon borta hoi kene khara kuri ase de. Tai koa laga manu ase, koa laga nohoi. Hole bi, eki logote Isor kam kuri kene aha. Aru ahi kene tai laga nije bosti te ahibole para. Itu dhuri kene mon tu borta hoi kene apnar age te khara kuri kene ase. Manu laga mukh pura, jiba pura, thang pura, mukh pura, kobole napara, mon te tu bishi bhabna kuri kene, khara kuri kene thaki ase de. 2015, 10 sal hobole ase. 2 moina hole tu 10 sal hoi jabo. 2015 te ami Mon pura NBCC laga ministry, General Secretary laga dhuri kene kura tu 10 sal hobole ase. Aru ami Konyak manu khan logote koi, ami bi Konyak manu ase, hoile bi Konyak laga kotha najania wala Konyak. Kile hoile Mon pura tate jai kene prarthana blessing KBBB blessing, NBCC blessing, Konyak manu laga kotha, blessing loi kene ministry, NBCC ministry tu start hoise de. Ketia bi itu napahoribo ami. Amar maiki duijon aro amar laga church deacon tinjon ahi kene tate ashirbad pai kene ministry kuri kene ahise de. Amar baba bi, amar baba tu Isor logote jai jaise. Tai 40 years nisina pastor kuri thaki kene. Hoile tai bi itu time te installation time te ahise. Hoile bi ami duijon tu log kora nai. Manu bishi hoa nimite. Manu log kora time te tai tu aru rati te bosti te jai jaise. Itu nimite ami baba bi Mon te aha first time Konyak mati te aha itu bhabna kuri kene ami bi ministry, NBCC ministry kura tu hole Konyak pura jonom kuri kene kura laga bhabna kuri kene thaki de. Aru 2 mohina piche te NBCC churi kene ministry kot jabo itia tu najane. Hoile bi sal tu hoile retirement sal bi ahi jaise, retire hoi jabo neki na tire hoi jabo najane. Inika situation te ase. Itu nisina time te aru yete Konyak mati, Konyak desh, bosti ekta, sathi ekjon man nohoi kene, tinjon, charjon jana manu, ministry te jana manu logote ahi kene, blessing, mon borta hoi kene, aru jabole itu bhabna kuri kene, my heart tonight is full. Borta hoi ase de. And when I think of that, I regret so much that my wife could not be here this time. Tai bi ahibole bhabna korise. Itu bosti nam nohoile bosti sabole laga nohoi kene Reverend Doctor Phonsing, Reverend Yamyap nam te jai kene tai bosti te eki logote jabo inika bhabna kora tu achanak pora program tu ahibole nishina, nahibole nishina kuri kene thaka program ekta. Tai laga bhoni tu family loi kene ja kali porsu ahise. Itu nimite ahibole para nai. Kile mane tai khan tu Christmas din piche te 26 te aru wapas jai jabo, itu nimite time tu olop komti hoa nimite yete ahile aru ami logote Dimapur te jabo, program ekta te jabo, inika kuri kene birai thaki kene ghor te bi nathaki kene aru wapas jaile tu mon biya, itu nimite tai ahibole para nai de. Ahibole para nai, aru kali rati tu Reverend Yamyap tu tai logote telephone kuri ase neki, tai ahi kene ami logote koise, ami tai Reverend Yamyap laga telephone lobole bhoi ase. Kile mane tai tu gali dibo. Itu nimite ami tai laga call tu nalobo, apuni tu tai mati kene koi dibi de, koi kene ami logote koa nimite ami tai mati kene koi dise. Tai bi mon tu bhal ase, itu nimite, oh, jani ase, inika family aha tu koi kene. Itu koa piche te tai amar maiki bi tai mon aram kuri kene Kali tu bhal pora humaise de, tai na uthia age te ami polai jaise, aji morning tu. Kali morning te tu amar family tu kiman jon ase dekhai dibo, parile etu media khan logote di kene, amar chehera man nohoi kene, amar maiki aru suali aru amar suali tu kuta ekta ase. Char jon photo loi kene thaka laga picture tu dekhai dibo kali parile. Ami manu khan logote koi thake. KBBB Mon te ministry te, NBCC ministry te ja nimite bahar jaile Nagaland par kuri kene North East India hole bi, India hole bi, foreign te hole bi, Konyak laga waist jacket tu duri kene jai, aru itu lagai. Hole bi itu laga jacket tu kiman sal hoise najane, purana hoise de, notun pabole time hoise. Itu mon te rakhi dibi ama khan, na, mota khan tu jacket nabanai. Itu nimite ama khan tu itu mon te rakhibi. Kali bi, kali tu itu bi dekhai dibo de. Hole bi dulai kene, dulai, dulai thaki kene purana hoi jai ase. Hole bi ami mukh pura koa man nohoi kene bahar te jaile Konyak laga jacket lagai kene jai de. Konyak manu khan logote sathi, sathini bana tu tai khan laga khisa bi kobo lage. Reverend Yamyap tu morom pora itu nakobi koi thake. Phonsing, Doctor Phonsing tu ami khan Korea te thaka time te dusra Korean student khan tu weekend ahile tu sob ghor te jai jabo. Aru amar college tu hole, seminary tu hole jungle te. Khali ghor ekta. Aru tate tu hole dining hall bi thakibo, first floor te hole office thakibo, second floor te tu hole classroom thakibo, third floor te tu hole dormitory thakibo, adha tu maiki, adha tu Chakhesang khan tu adha half koi de. Adha half tu mota, aru fifth floor tu hole chapel, aru itu upor te tu hole prayer room kuri kene ghor ekta hi. Aru Korean student khan ghor te jai jaile foreign student khan tu hole iman tu nohoi. 20 hi thakibo neki? Jama kuri kene ramyeon. Ramyeon tu jani ase to, na? Jawan jawani khan tu noodles banai kene khai, aru khisa khan share kuri thake. Tai khisa ekta koa tu, tai laga baba na dusra laga khisa ase, etu ami bhabna kuri kene thaki asile, thik janibole para nai. Hole bi, bahar te, tai bi bahar te purise, puri kene ghor te aha piche te, "Ei baba, nahuma age te, kheti te jai kene aha, nahuma age te, then dulai kene humaile tu gao nimite bhal ase. Aru bhal pora humabo paribo," koi kene baba laga then dulai dise, sabun pora thik dulai dise. Bhal pora humabo neki koi kene morning te uthi kene, "Ei baba, bhal pora humaise na nai?" "Ki bhal pora humabo? Giribole nishina, giribole nishina," koi kene thaki kene humabole, ekbar bi humabole para nai. Then tu thik pora safa kura nimite giribole nishina koi kene humai nai koi kene khisa ekta, Konyak laga khisa ekta koise de. Aru khasi hoi jaise, cough syrup kinise, bacha khan tu cough syrup kini kene aha tu tai tu Naga dal banai kene eki logote ekbar tu khatom kuri dise koise. Itu Konyak laga kisa. Aru Reverend Nyamyap tu itu bosti tu bishi laga, bishi kisa koi thake, rasta bi nai, gari te jale bi jabole para nai koi. Aru tai kiba program te speaker kuribole thaka tu, gari tu, choto gari tu ahibole para nai, itu nimite JCB pura ahise koise. Tai bukhi kene manu khan tu sob jama kuri kene thaka tu speaker, tai speaker kura tu JCB pura duri kene bukhi kene ahise koi kene, tai ami itu laga kisa koile tu, morom pura itu laga nakobi koi de. Konyak manu khan logote sathi bana tu, friendship bana tu, muk pra man nohoi kene, mon di kene bana laga. Aru ami itia kobole start kuribole thaka tu hole, itu bosti tu kisa tu koi thake. Amar driver bi koi thake, aru Reverend Yamyap bi koi thake, Reverend Doctor Phonsing bi koi thake. Koila khundi kene thaka, aru bosti tu giribole laga. Inika khuli thakile 20 years, 30 years piche te tu bosti tu khotom hoi jabo koi kene thaka. Hoile bi, itu platinum anniversary, 75 years of the coming of the gospel, bhal khobor, itu bosti te aha laga. Itu time tu hole, apunar laga bosti, Isor tu kiman bless hoise, itu ginti kuribole laga time ase neki? Itu bhabna kuri ase de. Time to count your blessings. Aru ami khan gana de bi koi dona, count your blessings. Ashirbad, ki ki ashirbad paise, itu ginti kuribi de, count. Ekta, duita, tinta, charta, panchta. Ginti kura tu inika kore dona. Ashirbad tu ginti kuribi. Aru ginti man nakuri kene, naam bi di dibi. Name them one by one. Name them one by one. Family khandan khan laga bi, logote bi, ashirbad ki paise itu ginti kuribo lage. Aru naam bi lekhi kene dibo lage. Itu laga ashirbad tu hole gao thik thaka laga. Naam tu hole health di dibo, wealth di dibo, leadership di dibo. Ki dibo? Generation, bacha dia laga, jawan jawani khan laga blessing. That's how we have to name our blessings. Not just only say that God has blessed me so much. Hoile bi manu khan tu kinika pura itu kobole pari ase koile tu, sob ase, naam na lekhi kene, naam na di kene, God has blessed me so much, but many times we are not able to name our blessings. Ami khan ashirbad pa laga tu naam dibole napara hoi jai. But as we sing in the hymn, count your blessings, name them one by one. Maybe for some of us, long life, long life. Maybe for some of us, like me, friendship, friendship. 40 years friendship, 15, 20 years of friendship. Aru ami itu manu khan logote bi koi, Dr. Ponsing tu hole, in 40 years he has never aged. Bura hua nai. I have become 40 years older. Hole bi tai tu khata tu khata, aru jawan hi nisina hi dekhe. He has not aged. God has given that blessings to him. God has given that blessings to him. Sometimes I used to wonder, ketiaba tu Isor tu ki rasta te amar bless kurise na? Ketiaba tu ami itu bhabna kore de. And we all used to feel like that, that sometimes we don't appreciate the things that we have. Ami khan hat te ki ase itu thik pura, bhal pura janibole napara hoi jai. But 75 years of bhal khobor. Ami khan bosti te, Kongan bosti te, bhal khobor aha, blessing bi bishi ahise de. For all of you, Kongan villagers, in this difficult terrain, nestled in a forest, in the jungle, God has blessed you with the General Secretary of NBCC, the former General Secretary of NBCC. Na nohoi? Itu pura bosti dangor tu ase to na Konyak te. Itu pura population bi bhal, education bi bhal manu, hoile bi from this jungle village, God chose one of the general secretary from this Kongan village. That's the blessing. That's the blessing. If you forget, itu pahurile, God will not bless you with leadership again. How many of you, kiman jon, itu to Isor laga ashirbad ase koi kene tai logote dunia bad dia ase. Prarthana te dunia bad dia ase. NDO, Nagaland Development Outreach koi kene establish kora time te, the first director is from Kongan village, Reverend Dr. Ponsing. That's your blessing, your common blessing. Na nai. The first THD, kobole paribo neki? Among the Konyaks. Itu age te ase na nai ami najane. Thakile tu maaf di dibi. Hoile bi, the first THD, Doctor of a Theology from Kongan village. That's your common blessing. Positive pride because you have received God's blessing. Mon dangor hoi kene thakibole laga blessing itu ase de. Transformed in Christ. Yesu Kristo logote bodli hua tu blessing itu khan tu ahise to. Then, again, in the same village, NBCC te finance secretary kora tu Konyak bosti te, ki bosti te ase? Kiman jon finance secretary kuri kene ahise Nagaland te? Girja tu hole 1754 ase to. 1754. I don't know. Ekta girja hole to 1754 years. That's also just only 1 year. But Reverend Yamyap, Finance Secretary. State chaplain kiman jon ase Nagaland te? Only one. Only one. And that is from this village. Kong An village. Isn't that your blessings? Isn't that your blessings? Sometimes we complain more than appreciating the blessings that God has blessed us with. And that's where we misplaced. Complain bishi ula nimite tu hole, Isor laga blessing tu misplace hoi jai, harai jai. Harai jai. Dusra manu bakos te di diye, lukai jai. But that's your common blessings. Ami hunia tu hole, itu bosti te ordain kura tu atjon ase koise, atjon. Nagaland te tu inika nai bola. Amar bosti tu Christianity kura tu bhal khobor pa tu hole 120, 129 years hobole ase de, 129 years. And we are only six. Six people, including me, six. In less than 25 years, 150 hoi jabo. And the other two out of that six, itu tu just young people in their 40s, early 40s. Hoilebi itu bosti koila khula laga. Aru itu khan nimite rasta biya kura dia laga bosti. Atjon thaka tu bhabna koribi to. Konyak bosti te kiman bosti inika atjon ordain kura tu thaki ase. Itu tu apunar laga ashirbad nohoi. That's how God has transformed you. And God must have a purpose for you. Tai mon te kiba thaka nimite itu bosti tu banai dise neki? Inika General Secretary, NDO Director, aru State Chaplain, Finance Secretary, aru atjon inika. And there are many things. Ami najana laga blessings tu bishi thakibo to. That is why today we are celebrating. We are not celebrating the age. We are celebrating what God has done. How God has transformed us. Isor tu kinika kuri kene ami khan bodli kuri kene tai laga nije manu kuri dise. Ami yate aha poncha piche te itu kisa hunise de. First convert tu kun ase hudise le? First convert tu itu ase. Hoile bi first convert bi kobole napara kahani ekta ase de, story ekta ase de. Aru itu tu hoile 1947, 49, October 25. Bosti manu khan sob bodli hoa tu, convert hoa tu. Aru para khan, jawan jawani hole bi, baba ama hole bi, bura baba hole bi, bura ama hole bi, baptize kura. Nagaland te ki bosti tu inika thaki ase? Ek din te, ek bar te bhal khobor loa laga. That's why your village is unique. You have a unique blessing. You have a unique blessing. Unique blessings. Suku pura dekhibole para, na dekhibole para. Na dekhi kene thaka. Upor te, niche te, side te. Blessing tu apuni khan logote ase to. So 75 years of God's faithfulness in this village. Why on that one particular day, that the village decided to become a Christian village. God must have a purpose. 75 years. Itu festival nishina thakia tu hole, Isor tu ki rasta ki nimite ami khan Konghan bosti manu khan inika hobole parishe. Aru ki rasta te jabole pare, jabole lage. Jeremiah chapter 6 verse 16 te koishe tana, "Stand at the crossroad." Rasta charta thaka kinar te, bitor te khara kuri kene, middle te khara kuri kene, kot phale jabo lage, age na, right na, left na, piche jabo lage, itu hudibi de. Aru Isor rasta te jabi, tini hole apuni khan tu blessing pabo. Eternal life pabo. Jinda hoa laga, khushi pai kene thaka laga jibon tu pabo. Koi kene thaka. This moment, this 75 years is a time where you are standing at the crossroad. If you have not discovered Isor tu itu bosti khan nimite ki rakhi ase, ki thaki ase, itu najani kene thakile tu aji tu, kali tu janibo lage. Age bari jabo lage na, baya daina jabo lage na, piche jabo lage, nohoile tate hi khara kuri kene thakibo lage. Itu Isor logote janibo lage. Kile mane, Isor tu bhal khobor loi kene yete aha, 25 October 1947. Tate yete bhal khobor aha tu hole, eni dia laga nohoi to. Eni dia ase, itu laga nohoi to. Kitiaba to ami khan saman manu khan logote dia tu hole mon bi nabikhai na. Kile mane, khabole mon nathaka khan tu manu khan logote diye. Lagabole mon nathaka khan tu hole manu khan ke diye. Aru manu khan biya paile tu, aru ami khan tu double biya. Inika hoi jai. But we must give what is most precious to God. Kitu dam bishi ase itu Isor logote dibo lage. Aru dam thaka laga tu hole, maybe you have to give your jawan jawanis for the gospel. Maybe you have to give your wealth, your riches, the things that you love so much, the thing that you want to own it over and over again. Rakhibole mon thaka laga saman tu Isor logote dibole tai koi ase neki? Because certainly God has a purpose for this bosti. It is not just only kol khundi kene thaka, rasta biya laga bosti, itu nohoi to, itu man nohoi to. Ami koi thake, development nahi kene inika hi rakhile bhal hobo koi kene aji. Kile mane ami khan tu develop, ki ki koi thaki kene ghas khan bi sob kati dise na. Amar bosti te jabi, ghas ekta bi nadekhibo. Rasta tu bhal. Rasta tu bhal. Rasta biya time te tu hole 3 ghonta adha nishina loi Kohima pora. Hoile bi itia tu 1 ghonta 45 minutes. Rasta tu bishi bhal hoi jaise to. Rasta bishi bhal hoa nimite manu khan tu bishi biya hoi jaise. Ghas khan tu sob kati dise. Manu khan tu kheti te jabole mon nathaka hoi jaise. Ahi kene Kohima te birai thakibo, aru evening te jai jabo. Itu nisina. Bosti inika ho jaise to. Maybe Isor tu bosti itu tu inika rakha tu hole, tai purpose ekta thaka nimite ase niki? Nohoi, itu man nohoi kene, apuni khan tu tai laga purpose na dura nimite inika rakhi ase niki? Ki jane, itu tu bhal kotha nohoi. Bia kotha ase. Hoile bi, if God is going to speak to you, God is going to change your direction. God is going to put his purpose in you based on 1949. This celebration is worth. This celebration is worth. Hoile bi tai laga purpose, tai laga mon te thaka laga, itu thik pura na duri kene thakile tu, it is just an expenditure. Ami bhabna mon tate bohi kene bhabna kuri ase. I have never received that many gift in my life. I like receiving gift. So you can keep on giving me. Di thakibi. Hoile bi ek bar bi itu nisina pa nai de. Ek bar pabo, ekta saman pabo, khatam. Hoile bi yate tu hole non-stop. Kali bi khabole para laga bi di dise. Lagabole para. Aru ghor te thik pura rakhibole laga saman. But if we don't hold on, if we don't get hold of God's purpose, then this celebration will be just only an expenditure. I want to tell you a story. Sometimes I think of myself as a storyteller. Aru itu kisa tu hole dukh sukh pa laga beggar, a beggar. Ghor bi nai, aru khandan khan bi nai, aru poisa taka nathaka manu ekjon. Morning laga cha khabole napara. Morning te bhat khabole napara. Sam te khabole napara. Rati te khabole napara. Those people are called beggars. Kheti te bi jabole nai, kheti nai. Ghor te jabole nai, ghor nai. Aro pakabole bi choka nai, borton khan tu nai. Itu nimite birai kene manu khan logote hudi kene beg kuri kene khai khai thake. Town tu iman dangor tu nohoi bola. Ekta ghor te tu hole tin bar, char bar jai jai je koise. Inika hoa nimite tai bi manu ase to, mon bukhi ase to, tai bi ekdin tu sorom paise koise. Aru itu ghor te tu jaile tu panch bar hobole ase, sorom bi ase. Aru dusra ghor, oh, itu tu choi bar jai jaise to. Itu tu 10 bar hoi jaise, sorom ase koi kene. Hole bi ghor ekta te najai kene thaka. Raja aru rajani ghor te ek bar bi jai nai. Beggar ase, hole bi sorom olop thaka manu ase niki? Hole bi napara ho jaise. Najaile tu ghor ekta te najai kene thaka, ghor te najaile tu muribole hi. Khabole tu naparibo, itu nimite tai bi sorom ase. Raja rajani ghor te jabole, king and queens palace te jabole tu hole sorom. Hole bi tai sorom ase, hole bi sorom khai kene mura tu hole naparibo koi kene tai jaise koise de. Gate te jai kene gatekeeper, Chowkidar logote morom pora ami bitor te jabole dibi na koi kene. Ei, naparibo. Palace te, raja rajani ghor te tu eni dia laga nohoi to. Bitor te jabole hole tu hole, manu khan tu hole ahi kene permission tu 1 mohina, 2 mohina itu loi kene jai. Kinika pora apuni aji, inika hi aji, aru kapur khan sabi, inika kuri kene raja rajani ghor te jabo neki, bitor te jabo neki? Naparibo, koise. Hole bi tai to, ami tate najaile to mori jabo to. 3 din, 4 din, cha bhi kha nai, pani bhi kha nai, roti chotto ekta bhi kha nai, ami moribole ase. Itu nimite morom pora ami jai kene, tai khan laga bhat tu namangibo, hole bi khilabole thaka saman ekta duita thakile, nohole bhat tu kali laga nakhai kene philabole laga thakile tu ami itu mangi kene khabo, nakhaile tu ami mori jabo. Tai morom paise neki? Jai kene rajani logote, raja logote koise, "Ei raja, itu nisina manu ekjon ahise to, gate te thaki ase to. Tai tu ahi kene bhat olop nakhaile mori jabole ase koise." Raja tu koa tu hole naparibo. Kile mane rajani tu bhat paka tu hole itu servant khan logote koa tu duijon nimite hi pakabole koi dise. Naparibo. Rajani tu tai laga room te itu laga kotha khan sob huni thaki. Raja tu room te ja piche te rajani tu ulaise. Servant logote jai kene, "Cho, jai kene apuni matibi de. Anibi, kon ase anibi. Ahi kene, bohi kene rukhi thakibi." Inika hoisele, rajani tu ahi kene bhat dia laga man nohoi kene, royal cloth ekta anise koise. "Bohibi, ami khan bhat khabo." Kha piche te, tai tu itu manu logote royal, raja rajani ghor te thaka bacha kapur ekta di dise. Khaise aru kapur dise. "Jabi. Aru itu lagai kene, apuni bhuk laga time te itu lagai kene ki ki ghor te jabole bi jabole paribo. Royal robe allows you to enter every home." Raja rajani kapur lagaile tu, ki ki ghor hole bi, itu town te, city te tu hole, ki ki ghor te hole bi jabole pare. Kile mane, manu khan bi sob jane ase to, oh, itu tu, tai laga chehera tu inika ase, tai kapur tu inika hole ase, hole bi, raja rajani kapur lagai ase to, lagai ase to, itu tu khandan manu hobo koi kene, ki hole bi sob manu tu tai loi kene ghor te ahibo. Apuni bhuk laga time te itu lagabi, aru ghor te jabi. Ki mangibole mon ase mangibi. Khabole mon hole mangibi. Biswas kura manu khan, Konang manu khan, aru Konyak manu khan, yate aha manu khan, we are washed with the royal blood. Raja. Raja ko raja laga khun pura ami khan notun banai dise de. We are washed with the royal blood. And that's our royal robe. Washed in the blood of Jesus Christ. And now we can enter into eternity. That's the simple gospel. Paul aru Silas tu chowkidar logote ki koise? Jailer logote ki koise? Believe in the Lord Jesus Christ. Yesu Kristo logo biswas kuribi de, tinihole apuni bachibo. You will be saved. Believe in the Lord Jesus Christ, and you will be saved. The gospel is very simple, but the devil, Satan, is always at work to make that simple gospel complicated. Bishi easy ase, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. Hole bi Satan to hole itu digdar dia laga, complicate kura laga message to bishi pathai de. Apuni bacha laga man nohoi kene, apunar laga ghor manu khan bi sob bachibo. And your house, and your village, and your khandang, and your khel, and your Morung colony. Ekjon nimite itu bosti sob manu notun jibon paise to na itu din te. Because one person decided to find new life, to believe in the good news, the whole village was transformed. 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 What did Isaiah 9 verse 2 says? Isaiah 9:2. What did it say? It says like this, Jun manu khan andhara te birai asile, tai khan ekta dangor ujala ke dikhi bole parise. People walking in darkness were able to see a great light. Dangor ujala. Ami Nagamese practice kura time te great light itu kobole napara hoise, najana hoise. Aru amar staff ekjon logote, WhatsApp logote, light tu ki ase koi kene, Nagamese te ki koi? Pohor. Dangor pohor kobi. Pohor. Pulpit te khara korise, dangor pokor koi dise aru. Dangor pokor apuni khan logote ahise dei, koi kene. Aru manu khan aji nisina sob hansi kene. Itu nohoi kene light koi ase dei, koi dise ami light. Andhara te bira manu khan logote dangor ujala ahi jaise de. 1949, October 29 agete Kongan manu khan tu andhara te birai thakise. Muribole laga jaga te birai thakise. Under the shadow of death. But on October 25, 1949, a great light has dawned upon you. The light of Jesus Christ, the Messiah, the Anointed One. That's the gospel. That's the transformation message. That's the transformation message. And not only that, First Peter chapter 2, verse 9 te ki. First Peter chapter 2, verse 9. Hoile bi apuni khan Isor nije bisaria khandan khan ase. Isor hi apuni khan bisaria laga bosti ase. Isor tu bhal khobor. Nije, tai nije ahi kene apunar bosti te dia laga bosti. Kong An bosti. Apuni raja laga pujari hobole nimite bisarise. Bhal khobor apuni khan logo aha tu hole, pujari, raja pujari hobole nimite bhal khobor to apuni khan logote ahise de. To be the high priest of God, to be the priest of the living God, to serve and also to proclaim, to teach and also to preach. Isor laga nije manu khan ase. You are God's own people. God's own people. You are God's own people. Tai apuni khan ke andhara pura ulai kene tai laga sundur ujala te anise. Out of darkness into his beautiful light. Sundur ujala. We have no complaint anymore, isn't it? Because we have come out of darkness to a beautiful light, sundur ujala. Are we living a beautiful, transformed life in Jesus Christ? Poila, poila, Kong An manu khan tu manu hua nai. Jungle te bira manu. Andhara te bira manu. Kong An manu man nohoi de. Yesu Kristo najana age te tu hole Naga manu khan tu sob andhara te bira laga, amar bosti te bi. Amar bura baba, bura baba, baba, my great grandfather was the first convert in my tribe. Eastern Angami koi kene thaka. Before that, we were people walking in darkness. My grandfather became the first evangelist. Tai PhD paise. Class 4 tak puri kene. Itu time te tu first educated among the Chakhesangs. The first person to finish class 4. Class 4. Sabi to? Class 4 te puri kene first educated inika. Student union khan tu ki ki thakile tu tai tu certificate pai. First educated koi kene class lekhile tu class 4 lekhe aru. Aji tu class 4 tu ki kobo? Inika kori kene, jai kene Kohima Mission School te purise, aru first evangelist. First evangelist among the Sumis, among the Kukis, among the Zeliangs, among the Pochuris, and among the Chakhesangs. God did not bring us out of darkness so that we just sit here. God brought us out of darkness for a purpose. Poila apuni khan manu hoi kene thakia nai. Kong an manu khan, manu hoi kene thakia nai. Hoile bi itia apuni khan Isor laga manu ase. You have become people of God. Isor manu hoi jaise itia tu. Isor manu hoi jaise. Poila apuni khan morom pa laga jat nohoi. Bosti nohoi. Hoile bi itia tu Isor morom apuni khan logote ahise. Once we were no people. Once we did not receive mercy, but now we have received mercy. That's the power of the gospel. Itu Isor laga power. Isor laga gospel power tu itu ase de. Morom napai kene thaka khan morom paise. Andhara te birai kene thaka khan itia tu dangor ujala pa laga jat hoi jaise. That's the transformative power of the gospel. Ki bhabna kuri ase? 75 years celebration tu, ite manu khan bi celebrate kore. Itu celebrate kuri kene 25 years piche te, 100 years centenary tu rukhi thakibo. Itu laga nohoi de. God's transformed people must live according to his purpose. What did Paul and Silas says? Believe in the Lord Jesus Christ, and you will be saved. And not only you, apni man nohoi kene apuna bosti manu khan sob. A good example, a demonstrations of God's power. And here should we continue complaining about what is not? Or should we be thanking God for what can be? Ki paribole ase, itu bisari kene kuribo na, naparibo. Inika ase, jungle bosti ase, rasta nai. Koila khan hi khundi thakibo. Manu khan sob jai jaise. Inika koi thakibo na? Isor tu bhal khobor ami khan logote dia tu, bodli kura dia tu, Nagaland te first village to have that mass conversion on that one particular day. God sure has a purpose. And maybe God was prompting you by selecting the general secretary, the NDO director, the state chaplain, the finance secretary, and our sister, our daughter, Ellen. So, the transformative power, the transformation effect of the gospel must resonate in us by living true to the gospel. Baba ekjon tu family tu hole bishi dukh pai laga family. Ketiaba tu rati te bacha khan palibole bhat khelabole bi napara ho jai koi. Aru nakhai kene humai jai koi. Hole bi inika time te bi itu baba tu hole khushi pai kene thake koi. Tai laga hat tu hole bitor te inika hi rakhibo. Aru itu bitor te ki chua ase najane, hole bi hansi kene mon khushi pai kene thaka. Ek din tu hole bacha tu, "Ei, baba, apuni tu bishi khushi pai thake, nakhaile bi, aru napaile bi khushi pai thake, Aru apunar pocket te ki choi thake o? Tai hat te, pocket tu hat te di kene, "Hey, dukh sukh paile bi, itu krus nimite ami tu bishi khushi pai to. Kile hoile, itu krus te tu hole, Yesu Kristo tu ami nimite murishe. Ami nimite manu khan tu tai mari dishe. Khabole mon thakile bi, khabole thaka pani khabole mon hole bi, pani bi dia nai. Tita pani dishe. Itu nimite ami bhuk lagile bi, dukh sukh pai kene thakile bi, krus choile tu, Yesu Kristo tu ami nimite kiman digdar pai kene tai laga jibon dia na, itu bhabna kuri kene ami khushi pai kene thake de." The cross, yeah, is the reason for which we are here today. Itu krus nimite ami khan tu aji jinda hoi kene thaki ase to na. And this cross, the power of the cross, must once again transform us. Bodli kuri kene, change hoi kene, we must become people of God for people who have not heard the good news. May God bless each one of us. Amen. Thank you, Jubilee Speaker, sir, for the wonderful message that you have shared and delivered to us. May the good Lord continue to bless you and your families in the days to come. Once again, thank you, Speaker, sir. Sha teman-e toi teme, hemlok shao me, tia peipu moiman, monglung topu, Jubilee te hatüo i hao tamnang. Konyak Baptist Bumeinok Chümoukedima, 20,000 phayangki. Mr. and Mrs. N. Tingnyei Konyak, Chümoukedima, 1,000. Reverend S. Yoko, Pastor Chumu, 10,000. Mr. and Mrs. T. Lampang, 1,000. Associate Pastor Women Chümoukedima, 1,000. Mr. and Mrs. M. Chingkam Deacon, Chumu, 1,000. K. Moba, ABSI, First NAB, Chumu, 1,000. Teplo Lemang, Advisor, KUC, 1,000. Ongwang, Deacon, Chumu, 1,000. Tia pongshaipu moiman 37,000, Jubilee te topu peipu hatüo i hao tamnang. Sha toishao-e, loklak hem number 10. Episode ne mengma moilan jamshe yong ha. Sutha. Taitam showa toishao yoplak Pajai Chemang Konyak, Pastor, Lower Tiru. Hipak ep tamnang. Teman phei taitam me pha ngohpu kih-e tao yoppu hipak yahke. Wangdang jaopa hüyange üying Kahwang, nangte minyongpu phapoi. Hipak lao linge teman-e yoppe tanpu kih-e, nyih hipak joi wan shemelam ye she nang temante moiman tamyangki, nangte minyongpu phapoi. Üyin Kahwang tia, aoyin aoshin, hatüopa nyoijing me shepe jampu tangme, meitam phapu kih-e, mongmei ngao ipu, hengpu ngao ipu, hüyange aoshin teman-e ngao üla jaiya pei. Tenyih hatüo Jubilee, Platinum Jubilee jempu kaiye, mapu kahta-e ngao üla jaiyangki. Hatüo ngao-a ja noiman-e yetampe teman mongjang me angyange, Youngwanpa Kahwang nang müktishiwa tamlak. Tüokhei, aoyin aoshin te pat phaya pei, loka leipu me, ta ngaopu me, lingpu toishao me, tiapu taitam, nang pungo ümei tamahanpu ngoi she nang lam woi peiyangki, nangte minyong phapoi. Youngwanpa Kahwang sha to ngohpu taitamlan-o, tia kih-e yong ümei yah oklak jingne sha tüopa chingnyu chingyang me, nang shüpshe yangkaiye jake o te, pao te ke yom angpha. Hüyange jaopa yingkangpa nyanne tia nang min me she, linge jona peipu ja pei me ja she yah peipu toishao shemei she sho tampu jingne minyong phanang. Sha teman yoiyoi kene yan taining, nyi sha tüo kihpu hipak ümei, mantüo mantüo nang shüpshe yangkaiye, nang üja ke pao te ke yom angpao she, yan taipe nang moiman yo Jesu me yoppoi tone shopa nang monga ye. Amen.